Tähelepanu, tähelepanu. Kas te kõik olete valmis? Juhei. Kas ma teen tavalise intro või ma teen sellise special karjuva intro? Tavai, tavai. Wrestling intro või? Daamid ja härrad, poistrukud, lapsed igas vanuses! Teie ees on level ühe iganädalane podcast Teine Tase! Teie kõrvedes ja silmedes on jõudmas episood 400. See on suurejooneline sündmus. Mina olen Sten Koolman, aga minuga siin mikrofoni ees nagu ikka Eesti kõige suurem Ubisofti fänn Allan Albert! Ning teisena kutsume lavale mehe, kellest paljud arvasid, et teda ei ole olemas, aga nad eksisid. Ragnar Novod! Oh, aitäh. On suing. Andestage, et me näeme välja nagu F1 pitstopi mehed. See on tehniliselt ainuõige lahendus. Nii, Ragnar, ja. Ma näen, et sa ei ole harjunud asjadega. No nii. Huvitav küll, miks? Oskab alati hilineda. Mõtlesime, et täna teeme erilise saate videomängudest, ei räägi sellisel kujul nagu tavaliselt, et kui me tavaliselt tuleme kokku, siis alati on see, et mida sa eelmisel nädalal mängisid ja kuidas läinud on. Ja, aga kuna täna on siiski eriline saade ja Ragnar on lõpuks ometi kohal. Tere! Siis esimese asjana soojenduseks tahaksid küsida, Ragnar, mida sa oled mänginud viimased 3 kuud, kui sind ei ole olnud? 3 kuu jooksul olen mänginud ühte mängu päriselt läbi, see oli Plague Tale Requiem. Mis oli uskumatult masendav depressiivne mäng ja mulle väga meeldis see. See oli mäng, mis läks ainult depressiivsemaks iga sammuga, mis mängus võtad, see raputab täielikult läbi. Uskumatu, kui depressiivne see oli. Nagu ka sinu saates eemalt loek. Miski pärast ei kuulesin tegelikult oma klappides. Ära kuul. Nüüd see on nagu sinu eemal oleks saatest. On ka põhimõtteliselt võib ka niimoodi öelda. Ja. Mm-hmm. Ja. Et kes esimest osa ei ole mängid, siis seal on alguses üsna okei, riikeb ka, aga see oli üsna kurb mäng ikkagi. Et kui sa meidid rotid ja inimesed tapa rotidega, siis on väga hea mäng. Dishonored fännid, yes. Kas sa tahad paljastada ka, miks sa ei jõua saatesse? Miks me ei ole vahepeal saates käinud? Ja. PEF oli vahepeal, pluss me teeme saate teisipäeviti, mul teisipäeviti on tihti peale töö juures eri üritused. Ja saade on taavas 17.30 ja mul luua lihtsalt reaalselt. Podcast on eri üritus. Ma tean, aga mul on töö juures ka eri üritused täpselt samal ajal, kus ma pean füüsilis kohal olema, kuna ma olen nagu programmijuht ja ma pean olema seal see asjapulk. Kui kõdagi teist ei ole, siis ma olen see, vaata, see isa, kes steps up, vaata. Kas ei ole kunagi mõelnud, et sa lähed sinna, ma ei tea, juhatad mingi filmi sisse samal ajal, et Discordi kõnes lihtsalt. Ma olen seal peale mõelnud. Üks hetk, jah, ei, Plague Tale on väga hea mäng. Mm-hmm. Ja siis kostub see minu teine jutka sinna sisse. Yeah. Aga ma ei tea, elu on kuidagi ettetund, et ma üritan rohkem käia. Annan praegu lubaduse, mida mõelest ma ilmselt kinni ei pea, aga noh. Mm-hmm. Ja me oleme harjunud sellega, et sa lubadust siis kinni ei pea. Erakka peale. 400 saadet. Põhimõtteliselt see on asi, mida igaüks Eesti podcasti maastikul ei suuda. Ma kunagi, mitte kunagi, aga see oli mingi 6 aega tagasi, kuulisin sellist saadet nagu Võhkarid. Ja Märk Koik ja Andres Jääger soovitan kõigile väga. Üks ma lemmiksaadetest. Andres Jääger ütles seal, neil täits mingi 100 episoodi. Ütles, et tõmit, nagu paljud selleni ei jõua, mis seal Eestis on, mingid naiste jutud ja põmps, see ongi kõik tussi sööjad. Kinosaade on ka olemas. Kinosaade! Kuidas sa tõid mingit reklaami tegema siia? Wow. See oli, kuidas sa nimetad? Andri, ole hea, lõike see pärast välja. Aga ühesõnaga, mida ma tahtsin öelda, et Andres, 4 sotti, tee järgi raisk. 400 saadet ühtlesiga on praegu õige hetk vaadata natukene minevikku Allan. Milline sinu lemmik mälestus on nende, ma ei tea, mitmes saates sa oled olnud? Kuidas sa ei tea? Üle 100 kindlasti. Ma ei viitsin vaadata.
ütleb seda mingi 150 äkki või ? Ma arvan , et te olete umbes sama võrdselt olnud , sellepärast et issand jumal , tasakaal läks paigast ära . Sest ma ühinesin natukene peale 200. saadet ja jah. 200 oli see saade aine, kus Martinil juhtus. Martinil lahti läks. Jah, just. See tekitab Sampus. Küsimuse, miks Martin siin ei ole? No võt. Ta ei soovi meiega suhelda. Aha, okei. Okay. No selge, ma saan aru. Ma otsisin kus juures üles kõikidest nendest 400 saatest mõned huvitavamad clickbait pealkirjad. Hästi palju on mulle isiklikult ette heidetud seda, et ma panen saadetele liiga clickbait pealkirjad. Aga minu õigustus on see, et see on hästi naljakas ja hästi tore. Ja jätkuvalt kõik lähevad selle õnge. Jah, see on alati, see on klassikaline ajakirjanduse probleem. Miks tehakse sellised ajakirjad? Sellepärast, et inimesed klikivad sinna peale. Kui te ei taha, et sellised ajakirjad sünnivad, või tähendab, pealkirjad sünnivad, siis ärge klikkige nende peale. Aga meie saadete peale on klikitud ja me alustasime juba aastal 2015 clickbaitiga tuleb välja. Kõige esimene siuke suurejoonelisem näide oli, ma isegi numbrit ei tea, sest me kunagi numerdanud, aga 2015. aasta detsembris Half-Life 3 ilmub juba õige pea. Küsimärk. Ilmus siis või? Siiamaani ilmub, jah. Õige pea. Kas see väljendus siis nagu numbrites ka see clickbait, et kas oli selle võrra rohkem? Oli mingi peak? Kuule, et äärdanu selle. Ütleme, et jah. Okay. Meeletult, meeletult suur. Siis selline klassika, nagu me kõik mäletame sellist Poola mängu nagu Hatred. Ah, jah. Ma ei tea, kuidas, sest ma ei jõudnud seda saadet järgi kuulata, aga kuskilt me jõudsime järelduseni, et Hatred, Eesti uusim videomäng. Me võisime rääkida Eesti rahvast ja sellest, kui hea südamlikud me kõik oleme välismaalaste võõraste suhtes. See võis olla see, mis viis selle pealkirja. Ma pakun. Mis aasta saate see oli? Sama vist oli kuskil sinna kõik. 15 või? 15-16. Ah, see oli umbes Trumpi ajal. Okei, ma saan aru. Ma näen seoseid. Läheme juba poliitiliseks. Ja see oli veel varem kui see Half-Life 3. Oi, ma valetsen, et Half-Life 3 oli esimene. Siis muidugi klassikaliselt, kas PewDiePie on nuts? Kas PewDiePie on rassist ja siis otsene tagajärg sellele oleme muutumas elu 24-aks. Selle viimase pealkirja panime siis, kui keegi kommentaarides kirjutas, mis elu 24 olete. Aga vanasti eelmises stuudios Anu Saagimik aegajalt kõndis vastu. Jah? Sulle kõndis, sina käisid vetsus, Ragnar ei alati hiljaks, tema ei saanud Anuga tutvust teha. Kahjuks küll. Tõsi. Millal ma hiline hakkasin? Kogu aeg. Jumal, seda teab. Mul algus peal on, sa ei tea, kas ma algus hilinesin või mitte. Siis kui me Steni väikses korteris tegime veel. Siis sa hilinesid ka. Tõenäoliselt. Ma ei kahtlegi selles väga. Kas sa sündides jäid ka hiljaks? Jaa. Kui nii võtta, siis sealt see algas. Ma tulin hiljem kui vend. Ma sündisin hiljem kui vend. Põhimõtteliselt on Henrik sündi. Seletab kõike. Trügis ette reisk. Klassikalised clickbait pealkirjad. 10 uskumatut vandenõuteooriat. Ja kuidas saada 6 tasuta mängu nädalas? Kas on juba mingi Õhtulehe tase? Jaa. Võisin töötada Õhtulehest tol hetkel. Ei kinnita ka lükku ümber. Ja. Kindlasti töötsin siis, kui me panime pealkirjaks. Poliitkorrektsus on läinud liiga kaugele. Eelmises või isegi paaris eelmises saates me oleme rääkinud Raul Velbaumist. Tuleb välja, et me rääkisime Raul Velbaumist juba saates 223, kui küsisime, et kes on Raul Velbaumi võluv kaaslane? Ah, ja see oli see, kui ma nägin teda esimest korda Põhjarimi ees pruudiga koos õlut joomas. Oleks pidanud täna siia kutsuma. Oleks tunduvalt soojem seda teha. Aukülalisena, jah. Ma arvan, et siis ilmselt mõku oleks alkoholist lage olnud. Clickbaitist rääkides siis see järgmine pealkirja autselt meeldib Andrile väga. Üks suur põhjus, miks sa ei peaks ehitama endale vesijahutusega PC-d. Sest see võtab 7 aastat aega. Jah, sest see ei püsi kunagi terve näiteks. See on tuleohtlik lausa. Siis on meil klassikaline
kogu tõde Playnub 2018 kohta. Ah jaa. Seda ma mäletan, jaa. Mm-hmm. Suur skandaal. See vist isegi kuskil ka Õhtulehes või seal tekitas furoori kommentaariumis või kuskil. Ei. Seda päris värvikad. Ai, seda ma ei tea. Ma mäletan, et Playnupu üritus toimus siis, kui me läksin põhimõtteliselt värsket, läksin Õhtulehte tööle. Mm-hmm. Ja siis ma pidin ühtlasi aga ise seda üritust kajastama ja pärast... niimoodi selline arglikult küsisin natukene toimete käest, et kas see on okei, kui ma panen siia suurelt pealkirjaks, sööge tussi. Mis sulle vastati? See läks pealkirjaks. See on Õhtule. See müüb, see toob klikka. Ja. Siis on meil klassikaline pealkirja vormistamine, kus sa paned nime ja paned tsitaadi. Näiteks Karl Alari Varma. Väljastan igasuguseid kollaseid energiavooge. Aha. Kas see oli see imeliku mingist Jaapani animemängust saade või see oli hiljem? Ma ei tea, minu mõelest Karl rääkis igas saates sellest imelikust Jaapani animemängust. Jaa. Tegelikult. Peaks kokku koguma kõik need saated. Mm-hmm. Veel üks sitaat. Allan, ma ei ütleks, et Pall ja Porgandi telesaad oli pask, aga... Seda ma mäletan, jah. Kas see oli endiselt samal arvamusel? Jaa. Okei. Okay. See on aus arvamus. Ja see on aus. See on minu arvamus. See ei ole level ühe arvamus. Veel. Väga poliitiline vastus peaks ütlema. siis üks tõenäoliselt kõige populaarsem episood, mis oli SoundCloudis. Türanni pihtimus. Vahetasin usku ja panin lapsed tööle. Ja, millal see juba oli? Aastal 2018. Ragnar mängis Frostpunki. Ja, see oli Frostpunki episood. Ja me leidsime, et see on naljakas panna siis... Lapsorjus ei ole naljakas. Ei, ma panin profiili pildiks endale, selle pildi vaata. Ei mulle. Sa võtsid lihtsalt mingi natsi vormis venna. Ja siis panin Ragnari pea asemele. Ja panid siis selle Hitleri Kristi asemele, panid mulle naru näos. Ja. Siis me hiljem, paarastad hiljem sain aru, et oota, see on halb. Panan igaks just kinni selle poolt. Aga praegu ilmselt netis leiab selle üles, kui minu nimi panna sisse, et keegi tahab mind mustata kuidagi. Mm-hmm. Töökohast ilma. Poliitikasse on... sa ei saa. Ekresse võibolla saaksid. Tõsi. Jaa. Mm-hmm. Ma arvan, et järgmine pealkirja on ka võrdlemisi sama vitsaga löödud. Kas oleks aeg lõpetada natside tagakiusamine videomängudes? Küsimärk. See oli nüüd ilmselt Wolfensteiniga seoses. Jah, sellepärast Kanja ei olnud veel segi läinud oleks hetkeks. Mm-hmm. Oh, Kanja. Kanja ainuke saavutus praegu on olnud see, et on, ma ei käi väga palju TikTokis, aga ma olen sattunud TikTokis nägema videoid, kus on tema uued bängerid esinemised. Sinna pandud siis mingi Hitleri speech bängerid on taustale pandud. Mm-hmm. See on päris neljakus. Jah. Oleme laskunud ka natukene meditsiini valdkonda. Rääkisime näiteks sellist asjast nagu meditsiiniline müsteerium. Kas suriini hoiustatakse munandites? Millest see... Ma mäletan, et see oli, aga millest see meil tuli üldse? See on see klassikaline meem, pee stored in the balls. Kas see oli jälle mingi asi, mida Trump ütles? Ei, ei, aga ma arvan, et kui ta näeks seda pealkirjast, ta tõenäoliselt usuks. See on kuldvillakus. Asi, mida Trump ütles 300 parun. Mm-hmm. Sinna selles vaimus siis... näiteks episood 276. Allan paljastab Bill Gatesi koronavaksiini riukalikud plaanid sulgudes 5G. Oh. Millest me näeksime saates? Ma ei mäleta. See pealgi ei ütle mitte midagi. Ei, no 5G mõjub niimoodi. 5G mõjub, jah. Ja. Siit teeb mulje, et me ei räägi mängudest nendest saadetest. Me räägime... Ei, meil on väga poliitkorrektsed saated. Ja. Räägime näiteks... natsidest, seksist ja 5G-st. Jah. Kusjuures ma olen siia veel eraldi seksiooni pannud. Enne kui me sinna jõuame, väga hea näide sellest, kuidas me räägime videomängudest. Sorry, tussisööjad, me mõtlesime välja veelgi parema podcasti. Ja see oli? Munimugijad oli see. Mm-hmm. See oli hea podcast. Mm-hmm. Kahjuks, et me ei ole ühtegi episoodi veel salvestanud. Aga äkki see, peaks. See tuleb. Ja, viiesajanda saate puhul. Boonus episood. Ja boonus episood, jah. Ja. Hästi populaarsed saated on need, kus me räägime seksist või pornost. Ja, muidugi. Üks järjekordne Õhtulehe näide pidi minema enda ülemase juurde küsima, kas see on okei, kui ma panen veebi pealkirja. Sitaks suured animedissid. Oli küll. Ja. Tundub, et Õhtulehel nagu on...
kõik läheb seal. Sa ei pea isegi ühel hetkel seda enam küsima. Ragnar, ah? sa töötasid ise ka ju Delfis, kus sa töötasid. Jah. Noh, iga klikk loeb. Ma tean, jah. See on ka põhjus, miks kino võib nüüd ära surivad. Mind selle enam ei ole klikpeite tegemas. Ja siis ongi tiirased vanamehed klikivad selle anime disside pealkirja peale, siis petuvad, et on hoopis kolm karvast meest. Selle on ka teine nimetus, mis on nüüd oli Oki Opai. Ja. Suured anime disid. Mm-hmm. Kes teab seda? Kes teab seda? See oli nii hea pealkiri, ma panin ühe korra veel seda Vol 2 lihtsalt. Muidugi, kes ei teaks kogu tõdet meie OnlyFansi kontost. See, mis meil on väga reaalne ja eksisteerib. Ja. Mm-hmm. Oluline küsimus, kui suur on Super Mario peenis? Miks vihkab Batman suuseksi? Muidugi ole iga aastane hit saad on see, kui Pornhub väljastab statistikat ja siis me analüüsime eelkõige just, kuidas videomängudega haakub. Et see statistika on veel tulemas õnneks, et sinna saates me kindlasti tulen. Jah. Oota, ma kaotsin selle ära. Nii. Ragnar peaks seda kohe kindlasti teadma. Tinderi mängud, iga kohting peab lõppema seksiga. Mina peaksin teadma. See tuli pärinist sinult. Sa oled meil see pro Tinderta. Jah. Ei võta omaks. Ma ei tea, millest te räägite. See on vale. Ma ei ole seda öelnud. Ära nüüd häbene. Mm-hmm. Ja muidugi kõige klassikas on paned GTA 6 pealkirja ja siis on numbrit selled mäel. Kõrgemal. Eesti ja GTA. Mm-hmm. Sellega seoses panin tänase saate pealkirja põhimõtteliselt paika juba mingi 2 kuud tagasi. Ja mis see on? Mis te pakute, mis see on? Kas see on seotud seksiga? Võibolla. Kas see on seotud GTA 6-ga? Võibolla. Okay. Kas see on porno ja GTA 6 segu? Võibolla. Kas seal on mingi poliitika, porno ja GTA 6? Ei ole. Eestlased teevad GTA 6-est hoopiski pornomängu küsimärk. Põhimõtteliselt selline... Ma näen postimees neid numbreid, mis hakkavad tulema. Lihtsalt kling. Joh, aidi, jalkas on penaltid. Väga hea. Nüüd teate, siin on daatum, millal... Põhimõtteliselt ma mõtlesin, et see tuleb natukene ajatum saade, aga nüüd te saate põhimõtteliselt retrace steps ja siis jõuate selleni, millal see salvest. Kes mängis tänasel päeval? Kes mängis ja kes mängis penaltini. Paar pealkirja veel, mis ei ole otseselt nagu clickbait, aga mis mulle väga meeldisid. Üks neist oli see, et kuhu situvad võlurid. See oli episood, kus me arutasime, et kuidas toimivad vetsud Harry Potteri maailmas. Me teame, et seal vetsud on. Jah. Sest see mäugu mõrtel suri seal vaata. Kõige seal vetsis kunagi käinud. Välja arutud Hermione, kes peis nutmas. Harry Potter käis. Jaa, aga ta ei käinud vetsus. Meile kunagi Harry Potteri filmides näinud vetsus käimist. Mitte, et see väga vajalik oleks muidugi. Aga point oli selles, et me vist rääksime sellest, et seal on see, vaata, see tarvilik tuba, mis sa tekitad. Käivad seal sõitum. Sa oled näinud, kuidas Harry Potter vetsus käib, aga ta ei ole kunagi häda teinud seal. Jah. Tal on maagiline juin. Kõhu kinnis. See haihtub. Ja teine episood, mis mulle jäi silme ette, oli genitaalmaagia. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et tänases kontekstis see võib olla selline episood, mille peale sa satud siis, kui sa oled mingi selline full uhuu, otsid paaniliselt internetis, et huvitav, kas Ants Roosen on enda raamatus kirjutanud sellest, kuidas peenist maagi abil suurendada. Ja siis jõuab teise taseme podcastini. Ma ütlesin, et sa avastad mingi objekti enda peenise juures, siis lähed otsid netist, et kas sul on munandi vähk. Ja siis satud meie saate peale. See eskaleerus väga tüsis. Eskaleerus kiirelt. Mõtled, et kas kret... Kas minu munadid on ka uriini täis? Oi. Selle segmendi lõpentuseks on hea paistlik küsida, milline on teie lemmik mälestus Levelhe podcastist? Allan vastab praegu.
Neid on palju. Sind ei ole jah väga palju saates. Alguses oli kõige sa ei ole veel harjunud sellega, vaata. Roostes. Jah, just. Et, kõik saated on alati toredad. Ära. Aitäh selle küsimuse eest. See on väga hea küsimus. Ja mul on sellele kindlasti ka vastus. Jah. Taad Jüri Ratase vastus saada. Räägin ilmast ja lihtsalt. Ütleme niimoodi, et mulle tegelikult väga meeldisid Õhtulehes salvestatud saated. Seal teine kord ikka nagu saate eel läks väga lappama. Ja siis me pidime tõsiseks muutuma ja tegema selle saate kuidagi ära. See on häbitu reklaam, aga meil on YouTube selline keran tore nupuke nagu Join, kes veel ei tea. Sinna vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, mingi pisike raha summa kuus läheb maha, aga meie pakume vastu podcastide eel salvestatud musta materjali, võimalust muidugi meid toetada, live streamide ajal saate kasutada meie lustige mochisid. Ja siis üks must saade näiteks, mille me Õhtulehe stuudios salvestasime, rääkisime sellest, kuidas kummitused seksivad nende tulede peal, mis laes on. Miks? Me rääkisime sellest. Siin ei olnud, see ei tiileks. Okay. Igatest, miks? Meil oli Steniga ilmselt mingi siuke sünergia tekkis, selles me jõudsime kummituste seksini. Ta alati peab olema teemaks seks, aga vahepeale, mis sinna ümber nagu tegib. Ja. Kummitused. Vahet ei ole, seks müüb igas asendis. Okei. Okay. Aga mida, lemmik saada minul vist ilmselt on ikkagi need, kus on mingi suuremad vaidlused tekinud, et nagu sinule minul tekis vanasti esimese Michael Bay Transformeri ümber nagu vaidlus. See on Ramps, jah. Mis on tegelikult väga okei. Jah, mis on Ramps, jah. Ja ma mäletan, et siis kui Ubisofti teema tekis sinuga, tekis teatud vaidlused. Ei, see oli lihtsalt minu palav armastus Ubisofti. Jah, täpselt. Ja kas Martinega oli ka mingid suuremad vaidlused või tülid, me enam ei mäleta. Jah. No tundub nii, täna teda siin ei ole. Turniirisaated, kematurniirisaated olid lemmikud, see sai ikka aju nii-öelda väänata päris korralikult. Või noh, tõestada endale, et ma ei tea mitte midagi. Jaa, ma võin sulle öelda, et täna saab täpselt sama teha. Jaa, meile meeldib meid alandada. Jaa, lõpetuseks sisestasin Jüri Ratase ümmarguste vastuste generaatorisse küsimuse. Milline on sinu lemmik moment teise taseme podcastist? Palun mõistmist ja palun natuke aega. See on hea vastus. Selge, see oli esimene segment järgmise segmentide jaoks saadaks teid lavalt ära. Aitäh. Tulevad pärast tagasi järgi muretsega. Ei tule. Lähen ära. Lähevad pettumasest ära. Ja kutsuks lavale hoopiski meie tehnoloogia võlur Andri Allas. Ja puhataja mängida saatejuht Rainer Peterson. Ja sina siis mine sa sinna praegu ja siis pärast tõpad siia on nii vaatame jooksalt, kõik oli enne kokku lepitud ja nüüd on kõik on tead, ma ajas kõik on muutunud, ma ei tea alati tuleb sa ei ilmselgi, et ei ole mängude ja korraldusprotsessiga kokku puutunud sa ei tea, mida tähendab kokku lepitus ja sealt mitte nendest lähtumine inimesi tuleb hoida natukene vaata valvsana sa ikka tead, miks sa siin oled või? Väga kaudselt. Okay, ma lihtsalt tulin nagu selles mõttes, et hea töö selle 400 episoodi puhul, küll te jõuate kunagi sinna 538 või yeah. mis meil praegu on käimas. Pane tähele, Andreas Jääger. Jah, et on podcaste, mis on veel kaugemale ja kõrgemale jõudnud. Mm-hmm. Aga kuna me räägime videomängudest, siis keegi ei tea. Ainult väiksed lapsed ja ma ei tea, kes teised on. Ma annan sulle need paperid juba kätte. Kohe hakkame rääkima, mis me siin, mis siin aset leidma hakkab. Põhimõtteliselt mõnda aega tagasi jõudis interneti lõpuks ometi Super Mario Brothersi animatsiooni treiler. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et noh, Eestis tehakse multifilme, dubleeritakse eesti keelde. Siis ma kontrollisin enda maili inboxi, seal ei olnud midagi. Ja mõtlesin, et seal peaks olema midagi sellepärast, et mina ja Rainer oleme Eesti ühe suurimad Nintendo fännid. Ja ma arvan, et oleks väga aus, kui mina ja Rainer saaksime Super Mario filmis kas või ühe pisikese kõrvalrolli. Jah, häälega siis. Hääl näitamisega, jah. Ja siis tekiski mõte, et me täna esitame enda sellise audition teipi
Hea filmi inimestele. Jah, ja kuna hea film kuulub Apollo gruppi, siis me saame otsa neile selle saata ja siis ka nagu takistada, kui nad ei võta teid. Jah. Ja. Põhimõtteliselt, ja. On nagu, põhimõtteliselt on asi kottis, aga me peame ennast natukene tõestuma. Ja mina olen siin sellepärast, et mul vist on antud seltskonnas kõige kõrgem filmiharidus. Et siis ma saan nagu, ei, mina olen nagu, te nagu esinete mulle vaata. Et ma olen täna see hea filmi esineja, esindaja. Okay. Ja siis panime siia paperile mõned laused ja siis mõned stsenaariumid. Ja see on need kaks erinevat asja, sellepärast, et need laused pärjumad otseselt sealt Super Mario filmist või noh, sellest trailerist. Ja me etendame siis esiteks Mariot, siis on seal üks selline tegel nagu Pingviini kuningus ja siis saame põhimõtteliselt läbi mängida Bowseri ja Luigi omavahelise vestluse. Sina, Sten, oled varem ju filmidele häält andnud. Ühe korra. Viis lauset. Mis film see oli? Peter Pikkõrv 2. Mina olen Disney on Ice'ile annud oma hääle. Kas sa olid see uisk vastu jääda? Ma olin Donald. Donald. Okei, okay, tõmban selle maha, sulle seda rolli ei anna siin täna. minu ainuke lause, mida ma mäletan sellest muidugi on see, kas mulliga või ilma? Mis asjaga? Mulliga. Mulliga? Jaa. Ma kuulsin millegi pärast kondoomiga siin nagu. Jah. No see oli inimene, kes rääkis järjestega. Nii et see oleks väga veider. See oli laste film. Okei, okay, jah. Võib-olla mõnes muus kontekstis. Okei. Okay. Kuidas ma alustan? Kas ma vahetame kohad ära või? Miks? Ei vaheta või? Ei. Ei. Ei, ei, miks peaks? Aa, okei. Okay. Sa oled siin keskel. Okei, okay, ma olen keskel. Jah. Ühesõnaga saate aru, et tegemist on nagu siukse casting coachiga. Mina annan teile rollid. Andres on laste film. Kokku leppinud, ma ei tea. Kas on päriselt laste film või? No, eks see on sinu teha rohkem. Oleks teada, et oleks puhta talukut võinud. Ah, yes. Ärge pange tähele. Andri lõikub selle hiljem välja. Hääled, hääled. Ühesõnaga, alustame siis sellest esimesest näitest, mis on siis päris traileri dialoog. Mm-hmm. Alustame niimoodi, et ma tahaks kuulata seda esimest lauset teie mõlema poolt. Eks siis esimene lause on... Terve kõik see, mis me kuni sinna waani välja... Kõik need kolm või neli... Kolm lauset, jah. Need on suksed nagu catchphrase'id. Okei. Okay. Eks siis ma tahan neid kasutada traileris eesti keeles. Aha, okei, okay. Kas sul on mingisugust direction ka? Kas te Marion... kõik olete trailerit näinud ja siin ma tahan tunda teie seda sümboolikat, mida teie jaoks Super Mario filmi tulek tähendab. Okei. Okay. No, Sten alustab, Sten ikkagi... Ma võin tahtsin sinu poole pöörduda, aga okei. Okay. Oi, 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 no aga ma olen saati külane, ma ei saa. Ega ma ei saa võtta seda top spoti siin. Wow. See oli see viimane, jah? Jah, ma tegin selle ära ette raga. Okei. Okay. Seene kuningriik, siit ma tulen! Kas sa mäletad, kes ütles seda treileris? Mario on kõik need. Siin on kirjas ka. Aa. Mario lause treileritest. Aa, okei, okay, see oli sinu nägemus Mariost või? Jah. Okei, okay. Rainer, kuidas sinul? No, minu Mario oleks nagu rohkem selline Bob Hoskinslik, nagu selline nagu natuke... Seene kuningriik, siit me tuleme! Selle lausega ma saan aru, miks Eestis ei ole filmi näitlejaid. No, me oleme siin hääl näitlemisega tegeleme. Sa pead olma selle emotsiooni ainult häälega. Jaa, aga see oli nagu suuke kõige klassikalisem suuke Ugala teatrimi klassiekskursioon 6. klass ja siis sa saad aru, et nagu see kuldne teatrikooli lause, et ka tagumisest reas peab olema kuulda, mida sa ütled, kuna nad ei näe, mida sa räägid. No, võt... Ma ütleks, proovi uuesti korra. Aga teistmoodi. Aga te... okei. Seene kuningriik, siit me tuleme! Ja kas sa saad seda nüüd rohkem nagu Itaalia pärasemalt öelda? Ei! No nagu... Seene kuningriik, siit me tuleme! Pizza! Sten! Aga sa tahad sama ikka veel või? Ei, mina nagu lähme seda edasi, lihtsalt muidu me ei jõuagi lõpuni. Jaa, okei. Ma saan aru, et ma olen praeguses regissööri rollis ja ma olen ühe korra lühifilme kontekstis palunud 28 teiki.
aga ärme siin lähene sinnamaale, nii et jätkame seal, kus nagu... Need inimesed töötsid, Andi. Viimane kord, kui ma saan filmi lavastada. Huvitav, miks? Andri pidi kõik rollid ise ära täita. Heakene küll, on aega minna. Jätka. Wahoo! Sellisel kirjas. Ja okei, okay. See on okei. Okay. Nii, palun. Heakene küll, on aeg minna. Wahoo! See oli väga eestlasik. Me üritame siin tuua ikkagi nagu seda eestust nagu ikka natuke nagu sellesse filmi ja tagasi nagu, et okay. Et ikkagi nagu isikupära anda rohkem kui Chris Pratt. Ja. Aga Andri, sa pead pärast, kui me lõpetame, siis sa pead anda meile hinnangu skaalal kes on see kõige staasikam hääl näitleja, kes peab igas filmis teeb? Tiitsuke. Mitte Eestis. Mitte päris. See tüüp, kes kunagi kodukeset linna mängis, suurt seda väikest poissi. Hästi seletatud. See. No kõik teavad. kodukeset linnast enn. Ei, mis ta mingi muu. Ühesõnaga, tema on ühel pool skaalal otsas ja siis teise pool otsas on Koit Toome. Koit Toome? Okei. Okay. Või Marko Tosane. Kas ta ongi teinud? Ma ei tea. No, võt, nii, aga palun teie nägemused Pingviini kuningast. See on vaid killuke meie raevust. Kas annad alla? Väga viskine. No, ta on pisike. Jah, tõsi. Nii, palun. Mina just läheks nagu teisele poole, et kuna need pingviinid olid suhteliselt väiksed, siis läheks nagu natuke läheks kõrgemale ja siis nagu naljakas ka. Siis, see on killuke meie raevust. Kas sa annad alla? palun teie pauser. Pauser või? Mm. Sealt ma nüüd ootaks midagi sügavat. Jeesus Kristus, ma kasutasin enda viski hääle juba pingviini mõniga peale. See oli viga! Ilmselgelt. Ma tahan, I want to redo. Ma pole kindel, kas sa tead, kes ma olen, kui ma hakkan peagi maailma valitsema. See sobiks juba kuhugi siukses pornofilmi algustseeni küll, jah. Pauseris tehti pornomeem. Pausett, see oli vaata see, kui selle kübara pähe pani ja muutus ilusaks tšikiks. See on põhimõtteliselt see. Kusjuures mul on tunne, ma olen vist ka mingit Super Mario, mingit analoogi kuskil, või oli see avatar või noh, vahet ei ole. Nii, ma ei tea, veits vahet on. No, Bowser, vaata see ongi, et see Mario ka nagu madalamaks ja selliseks karmiaks minek, et siis Bowser läheb nagu sinna samma ja ma nagu võtaks, vaata, parimad need häälnäitleja nagu, noh, nagu hääled on tavaliselt ikkagi nagu mingid impressionid, noh, nagu kellegi järgi tehtud, et ma siin läheks sinna Margus Pilti, kes on siis tuntud vana Rocki hääl Eestis, et ma pole kindel, kas sa tead, kes ma olen, aga ma hakkan peagi maailma valjutsuva. Väga ebakindel. Ma ei tea, millegi pärast ma tundsin seda ebakindlust. No, see on see, ongi, see, on see pauseri, vaata see, ta on, miks ta on nii kuri või miks ta tahab nagu maailma valita, ta on tegelikult nagu see, ongi ebakindel ise. Nagu okei. See nagu kompenseerib, et sul on väike. Ja. Et ta tegelikult on hea, aga ta nagu, vaata, ei oska nagu leida ennast ja siis ta nagu läbi selle halva. Nagu... Okay. Ma mõtlesin, et see selle, et selgib, et tegelikult Margus Pilt ongi väga ebakindel inimene. Nii. See on pikem jut. No, teie Luigi, palun. See esimene või? Teeks need mõlemad Luigi'd koos. Aga siis teeme mõlevad pauserid koos juba või noh, teeme veel või pauserid. Jaa, okei. Aga paluks nüüd, uut, kui sa mõtled Kalevipoja tegelas kuju peale, kas saaksid Kalevipojaks / pauserid teha mulle? Serviti! Ei või? No see on see lause, aga... On ainult üks probleem. Inimene, kelle on vuntsid täpselt nagu sul. Sa minu mõelest ei tabanud pointi, aga okei, nii, palun Rainer. Ma pean ka Kalevipoja tooma. Ei, sa nagu, tegelikult nagu Bowseri puhul siuke Eesti mingi vana rocki peeru, siuke hard rock laagri. Ja kui sa mõtled nagu hard rock laagri esimese päeva peale, aga sinu jooks on see juba viies päev. Mis direction see on? Kas sa ei ole käinud hard rock laagris? Ei mõtle nagu, kust ma Kalevipoja sain? Selle räägime pärast sellest, nii, palun. Ma olen veel minema siia poole kuskile. On ainult üks probleem.
inimene, kellel on vuntsid, nagu sul. Ja. Ma kujutsin ette juba, see vend on nagu mingi neljandat päeva nagu väga lappe, sest on enda kogu oma telgi maha tõmanud lihtsalt ümber, nagu, ümber ja siis magab seal telkus. Jah, ta on nagu telgi ukse juba põhimõtteliselt nagu paari juurde toond. Nii, aga teie nägemused viimasest Luigi lausest. Viimane Luigi lause. Sa võid need täishäälikud ka see ette võtta. Oh, wow, yes. See oli päris hea. Sa arvad, et ma tean igat inimest mutsidega, kes annab identsid tunkesid mütsiga, millel nende esimene tähed? Sest ma ei tea. Tegid, see laus on hästi ebaloogiline. See on Google Translate, paida. Jaha, kes kannab identseid tunkesid mütsiga? Mm-hmm. No, millel nende esimene tähed? Matching outfit. Ja, okei, okay, jah. Ma saan arvata, et nagu te olete eeldu ära teinud, aga palun. No, ma oleks ikka, et siuke Gen Z Luigi, ma arvan, et oleks nagu... Gen Saan Luigi või? Ei, Gen Z. Ah. Oh, wow, yeah. Sa arvad, et ma tean mingi igat inimest unstidega, kes kannab mingi identsid tunkes mütsiga, millel on need esimene täht. Ma ei tea. Okay. Kui sa nüüd samastad Luigile selle noorema pohistliku venna, nagu Ragnar, sa samastad nagu selle rolli talle, et siis selles kontekstis tegelikult võikski nagu töötada päris hästi, et kuule, et tead, mul on TikTokis rohkem jälgid kui sul, et mida tegelikult üldse ei koti vaata. See on kusjuures hea twist, sest et mängudes alati on see, et Luigi, keegi ei tea Luigit nagu, et kõik teavad, et see on see roheline Mario, et niimoodi teispidi keerata. Mulle meeldib üks koomiks, mida ma aega ajalt Facebookis kunagi jagasin ja siis ta tuleb nende Facebook memories selle kuredi meenutustega tuleb kogu aeg esile aega ajalt, siis see on see, et come eat Mario Brothers, siis Luigi ütleb, mama, why don't you remember my name? Ja siis ema ütleb vastu, I'm sorry, Green Mario. Aga põhimõtteliselt nende lausete kokkuvõtteks ma ütlen, et kui te tahate saada päriselt rolli selles filmis, siis ma loodan, et seal helistuudios on väga hea resissöör. Aga Andri seal üleval on vaata ruumi ja võibolla pärast me läheme räägime juttu seal natuke, siis me paneme selle rolli kinni. Ma loodan, et helistuudis keegi ütleb, et nüüd sa oled Kalevi poeg. Et ma ei tea, kumb pakkumine nagu maha siin casting couchi peal. Yeah, kas sa tahad, et me jätkaksime nende ülejäänute rollidega ka või? Sa võid valida, mis sulle kõige apetiitsem tundub. Siin on paar tükki. Võtame selle Sonic ja Super Mario lähevad poodi. Sten on Mario, Rainer on Sonic, aga... No siin ei saa raskelt, siin see on spetsiifiline roll. No jah, tegelikult sellega mulle nõus, et sinna ma ei saa nagu neid mingisugused omadussõnu ette panna, aga põhimõtteliselt tegemist on AI poolt genereeritud dialoogidega, mille siis Sten oma oskuslike klaviatuuri vajutustega sisse toksis ja AI luges talle juttu vastu. Ja see tööriist, mida ma küsisin täna hommikul Rainerilt. Ma olin mingi mitu nädalat jumala probleemi ees, et mida kõredit me paneme siia. Päästis. Easy fix. Jääga palun. Sonic ja Super Mario lähevad poodi. Hei Sonic, mis sa poest ossid? Ma ei saa midagi, mis aitaks mul paremini mängida, aga saavad siit midagi huvitavat. Jaa, ma vaatasin ühte uut mängu, mis väidetavalt on ülimalt lahe. Wow! Kas me saame seda kohe proovida? Kindlasti. Lähme vaatame. Raineri suust pärineb see kuldne lause, et oleksid nagu viienda... speedi päeva 7. päevas. Ja kuidagi sa nagu... Ja sa käis ühe Eesti tuntud YouTuberi Marti Halliku kohta, et ta näeb alati selline välja ja praegu nüüd sa nagu rääkisid ka nii, nagu Marti Hallik räägib. See seletab nii mõndagi. Jaa. Nii. Aga tegelikult ma tahaks natuke veel saada, sest et ma ei suuda valida võitjat. Nii. Teema, kontekst. Kaks meest mängivad soonikut. Üks peeretab.
Peremees on siis vanamehe häälega Rainer. Ja mängija on Morty. Morty siis Rick and Mortyst. Jah. Ma ei tea, mõtlema korra, kuidas see vanamehe hääl nüüd keeskib. Tõrsse, soonikud, mängijad, alustame mängu. Sul on ikka see Itaaliaksents on sees. Vanamees on Itaalias käinud ilmati. Proovi rohkem sellest lauda lõhna sisse tuua. Tere, soonikuti mängijad! Sa hääldad liiga välja. Vanamehe eesmärk ei ole hääldada sõnu välja. Vanamehe eesmärk on neid siduda. Tere, soonikuti mängijad! Alustame mängu! Sõralikult! Õnneks õiges! Kes on valmis alustama? Jah, valmis! Tänan! Alustame siis. Ole valmis. Oi, blin. Mees satub võõrasse dimensiooni ja kohtub seal. Ja see võiks jätkuda. Mulle meeldib, ma panin sinna AI's list. Et ei, üks see oli juba järgmine jutta. Mitte keegi peretanud. Jaa. Ja. Aga sest, et vaata, et on robot, ei saa aru sellest, mida see kontseptsioon tähendab. Aitäh sulle. Aga mina loeksin siin kohal... hääl näitlemis kursusest lõppenuks. Ma valin võitjaks Stenni, mitte sellepärast, et ta on puhata mängida, mitte saatejuht. kui uskuda mõnda puhata mängida järgijad, siis ma olen Rein ka vahel. Aga see on klassikaline. Aga minu jaoks Rainer pingutas liiga palju, siis ma saan aru, et sa oled külas. Sa nagu sa pead pingutama, et sa nagu lähtud sellest põhimõttest, et külas olles sitale käi. Aga nagu, aga see ei ole sina ise siis ju. No jah. Ei, võibolla sul on õigus. Sa ei annud mulle võimalust mu Donaldit näidata nagu, et vaata sellega ma oleks võibolla selle. Jah, aga selles juba enne demonstreerisid ära. Jah, sa poleks pidanud ütlema vaata, siis sa oleks varnast võtta. Jah. Sa ei sprindi kohe startis. Jah, starting the show with a showstopper. Aga aitäh teile. Aitäh. Rainerit praegu veel lavalt ära ei saada, lihtsalt vahetame tooli. Ja see tule siia enda olemusega lihtsalt. Ja Ragnar ja Allan tulevad tagasi. Ja siis me räägime natukene filmidest. Ragnarile peaks eriti meeldima. Tundub küll. Joh, ei tee. Täiesti kohutav nagu. Oh, aga samas... Jah, see on küll klassika, millega peaks igaüks oskama arvestada. Et Ragnarit alati ei ole. Ma siin kohe alguseks võibolla ongi hea, et Ragnarit ei ole sellepärast, et ta teaks seda vastust, aga kui me räägime videomängufilmidest, siis mis te arvate, milline on kõige parem videomängufilm ja milline on kõige halvem videomängufilm, siis me kasutame siin Rotten Tomatoes skaalat. Kõige... Kas Sooniku filmid lähevad... No ilmselt lähevad muidugi arvesse, on ja? Jah, kõik. Ma pakun, et kõige parem Rotten Tomatoes on ilmselt Sonic 2. Sonic 2. Mis sa pakud, mis selle hinne oleks? Ma ei tea, mingi 83 või midagi sellest. Mina pakuks Pokemoni filmi, mis ta oli see Detective Pikachu. Jah. Ja ma pakuks selle hindeks kuskil sellest tugevat 88. Te olete väga optimistlikud. Oleme küll, jah. Vaatame, kas klassikaline hiline oskab ka vastata sellele küsimusele. Ühe sõnaga, Ragnar, mida sina arvad? Tegelikult ütle kohe, kui sa tead, siis ära rohkem ütle. Milline on Rotten Tomatoes skaalal kõige paremini hinnatud videomängufilm? Ma ei tea tegelikult, aga ma pakun... Hästi. Või kuulevata teid. Ära vabanda välja. Harjumatu. Pane üks kõrv. Aga ma pakun, et... ma tean küll. Jah. See oli üks animatsioon.
ma ei mäleta selle nime muidugi. Okei. Okay. See on hea vastus. Kõrgelt üks viimane nime, kas mingi Minecraftis tehti mingi film tehtud? Ei, ei mitte. Võib-olla ainult porno. Laste mängus tehti animatsioon ja see võeti väga hästi vastu. Aga mis praegu ei mäleta, mis see võis olla. Super Mario's see alles tuleb. Mm-hmm. See on, ma ei tea praegu vastust. Ma pakun, et teisel kohal võib olla mingi Assassin's Creed või midagi. Mitte ühtegi õiget vastust mina ei kuulnud. Küsin igaks üks publikust, kas keegi on, oskab kindlalt vastata, milline on kõige parem videomängufilm Rotten Tomatoes. Silent Hill. Ei ole ka Pikachu. Allan pakkus seda. Pokemon Detective Pikachu on siin edetabelis kolmandal kohal 68%. Rainer pakkus meil Sonic 2, mis on... Sonic 1 on allpool. Ma ei tea, mis siin, miks siin tabelis... Ah, ei, never mind, sest ta paneb mingid asjad veel. Neljandal kohal. Ja teisel kohal on The Angry Birds Movie 2. Mikes? Ja esimesel kohal on meie kõigi lemmik videomäng Ubisofti klassika. Yes. Werewolves Within. See alles tuli Netflixi nüüd mingi paar kuud tagasi. See oli kinos ka. See oli kus üles üpriski decent film. Aga kas see kvalifitseerub nagu videomängu mängu? See on VR mäng. Kus sa oled VR mängu mänguna, kas see kvalifitseerub videomängus? Mis näitab, et kui vähe on tegelikult vaja, et olla hea videomängu film. No jah. Täpselt samamoodi, kas te oskate öelda, milline film on selle edetabeli kõige alumisel pulgal, mis protsendiga? Ma arvan, et see on Max Payne. Või Hitman. Ei ole. Hitman. See teine Hitman. Ei, sa unustad ära kogu Uwe Bolli loomingu praegu siin. In the Name of the King siis. Või House of the Dead, okay. Või siis Alone in the Dark. Ei, oota mind. Pigem Alone in the... Jaa, oli Alone in the Dark. Christian Slater. Tara Reid oli ka seal. See on alati hea märk, et oli. Jah, see oli väga kohutav film. See oli lihtsalt igav ja halb. Jaa. Pigem midagi Uwe Bollist. Resident Evil äkki. Ei, need on olnud sellest kuskil suhteliselt keskpärased. Sükse 50% pealist. Pigem Uwe Boll ja pigem Alone in the Dark. Ja ma pakkus kuskil 1,5 või midagi sükkast. Seal on täis arvud. Ei, 0% Alone in the Dark. Jah, seal ja, vist läheb niimoodi. Ja. Mis oli 0 või? Jah. Peaaegu 1. Juppa, Antoni. Jah, isegi publikule ei meelde, nemad hindavad seda 11%. No, see on isegi kõrge hinna. No, Rotten on ära ostetud ka. See on lihtsalt nii kohutavalt iga film. Ma olen seda... Vist üritasin mingi 2 või 3 korda hakata vaatama ja siis ühe korra vaatasin lõpuni ära. Ja lihtsalt, see oli toimugi lihtsalt mitte midagi. Ah, jõudsin algus tiitrin ja siis ma ei magama. Seal oli Christian Slater, kes oli kunagi hea näitleja. Ma olen tõsi. Kes on praegu hea näitleja tegelikult juba mõnda aastat tagasi lõppenud seriaalis Mr. Robot. Seal oli hea. Rediimis ennast. No heakene küll, vaata kus teadmised tulevad äkitselt. Ma endiselt teen filmi või teema eest saadet. Kas see on iga nädal? See on iga nädal. Ja millal sa seal viimati puudusid? Ma ei mäletagi. Väga huvitav. Ole küll tegelikult. Ma olen hilinud sinna. No, see ei ole eriline üllatus. Nagu. Ei, see on asi seegi. Ja vesi on märg. Sa mainisid, Ragnar mainis Hitman 2, kas sa oskad arvata, mis selle protsent võiks olla? Alla 10 kindlasti. See on ikka kohutav rems. Ma ei ole seda isegi näinud rohkem kui see trailer vist. Selles piisab. Kas see Hitman 2 oli sama näitlega? Ei. Seal oli see teine kiilakas. Esimene oli Timothy Olyphantiga ja teine oli mingi suht suva random. Esimene Timothy Olyphantiga oli veel okei film selles mõttes. Aga ma pakun, et ta on mingi 7 või 6% vähemalt. Liiga vähe pakud, 8. See ületas, jah, minu ootus. Veel mainitudes, Max Payne on näiteks 15%. Kurat, Max Payne, toks pind nii hea film olla lihtsalt. On raske teha, sul on filmilik mäng juba. Aga mulle tundub, et see ongi nagu raske vaata, et sa ei taha teha seda üks ühele seda, mis see mäng oli, siis tahad mingit oma asja, siis sa lähed juba liiga kaugele sellest, mis see mäng nagu oli, siis ei meeldi ühtedele, ei meeldi teistele, sa ei lähe piisalt kaugele ja siis ongi kõik on
no jaa , aga lihtsalt Max Payne ise on juba nagu eos kirjutatud niimoodi , et on nagu hea . sa lihtsalt võtad leheküljed ette selles algupärast stsenaariumist , et selles . jaa , aga sa ei saa aru , et seal on kümned inimesed , kes tahavad oma templi sellele peale panna , et mina tegin ka midagi siin . ja siis sul on nagu action mängul põhinev film , kus on vist üks action seen . aga ma pean ütlema , et minu isiklik nagu mitte lemmik on ikka World of Warcrafti film vist , sest mulle nagu nii aktiivselt ei meeldinud see , et see oli lihtsalt nagu ta räägib väga hea välja . nojah , et seal oli , oli näha , et oli tööd tehtud palju , vaeva nähtud palju . oli fänni poolt tehtud ilmselgelt . aga see oli kohutavalt halb film minu meelest . see oli hea film siis , kui see oli ainult nende ogredega või kuidas see nimetada , nagu need mocap kollid peategelased selles mõttes . kohe kui läksid inimesed , tulid teemasse , see oli kohutav . Warcrafti hinnatakse 29%-ga . Liiga palju . Ja selle filmi nimi oli , alapealkiri oli Warcraft The Beginning . sellel oli alapealkiri ka või ? jah . teine ja kolmas ja neljas osa . kas nad on nagu nii-öelda retroactively selle ära võtnud , sellepärast et ma ei leia seda kuskilt ? Võimalik ja , nad said aru , et ei tule teist osa . jah , see oleks nagu loogiline otsus . kui sa teed Warcrafti põhjal mingi 250 miljoniga filmi ja imestad , et see läbi kukub ja siis mõtled , et äkki ei tee teist osa . jah , alternatiivselt teatud kui Warcraft The Beginning  ega mina võtaks ka selle Beginningu sealt ära . Eesti kinodes oli Warcraft algus . ta oli lõpu algus . algus , lõpp oli . milline film ei oleks kool on algus Eesti kinodes ? mis Inceptioni eestikeelne pealkiri oli ? algus . no näed jah . oli ju ? algus , kool on algus . algus , algus . kas keegi mäletab Inceptioni Eestis sihukese pealkirjaga nagu algus või ? ei . sa mõtled Inceptionist , sa ei mõtle alguse peale ju . Oh, mul lemmikfilm algus . aga kuidas sa tõlgid Inception , see ei ole , see on tõlkimatu sõna põhimõtteliselt ju . no põhimõtteliselt küll jah . sa paned mingi napaka nime sellele . mis see oli , mingi ideede juurutamine põhimõtteliselt , juurutamine . keegi poleks seda kinno vaatama näinud . ideede juurutamine , see on nagu pühendumus . film on kinos nii-öelda pühendumus , mida keegi ei vaata , suur põhjus sellest on muidugi see , et see on nii-öelda pühendumus . aga siis algust mind ei vaata , ma mõtlen . no jaa , aga see oli noh , Nolan ja keegi saab filmist aru ja kõik see, et, kohalik kurjus või ? külaliskurjus . kurjuse pesa . see kõlab pigem nagu paroodiafilm juba . kurjuse pesa on tegelikult päris , see kõlab nagu sihuke eestistatud variant , see teles nagu kolmapäeva õhtul TV3-s Kurjuse pesa . ei , see on see TV6 vaata , kus sa lasedki selle rämpsu sisse . sa oled seda oodanud , Kurjuse pesa . osa kolm . Neid oli algus . millised on veel videomängufilmid , mida võiks pidada heaks ? Silent Hill juba käis läbi , väga hea film . teine osa on kohutav rämps . Uus film on nüüd tulemas , kes jälgis Silent Hilli , Konami seda enda naha päästmist , mis puudutab videomänge . sama reisijal on tegemas , nii et ma loodan väga suuri häid asju sealt . Ma arvan , et Tomb Raider oli kõige okeim film , mis saab üldse okei , selles mõttes , et ta oli lihtsalt täiesti mitte midagi ütlev , aga ta ei olnud nagu otseselt ka nagu halb film . aga ta ei olnud meeltlahutav . ta oli kõige igavam asi . Sonic vähemalt oli meeltlahutav . et Tomb Raider nagu selles mõttes , et oli ka väga palju raisatud potentsiaali . kas me räägime sellest , millisest Tomb Raider ? no tähendab see viimane Tomb Raider . see uus . aga mul ei läks meelest ära muidugi Angelina Jolie Tomb Raiderit . Need olid okeid jah . filmid nagu selles mõttes . kriitikute silmis nad on Rottenis vist mingi 20-25%. madalamad kui see uus jah . aga nad olid , ütleme , teismelise eas olid üsna huvitavad elamused . et kui ma mitte seikluse pärast võib-olla , aga teatavalt teistel põhjustel . kui ma peaks uuesti vaatama , siis ma pigem vaataks neid Angelina Jolie filme . kas sa teise osa ala pealkirja mäletad ? algus . kas see oli , mis see oli ? ja ma just tahtsin , eluhäll . ja see oli päris halb tegelikult , aga ta oli jällegi natuke meelelahutuslik , seal olid mingid kollid ja ma ei mäleta , mis see plott seal oli muidugi . oota , kummas see hai teema oli , kas see oli esimeses või ? mis hai teema ? või oli see teises ? teises oli see hai , mul on , ikka peaks uuesti üle vaatama , sest et mul on suhteliselt blurriks läinud need . üldse ei mäleta , millest sa räägid praegu . mäletan lihtsalt seda , et oli hai ja mulle haid meeldivad ja siis see esimest tõstis mu silmis . teises osas lõpus olid mingid kollid kuskil pimedas metsas , seda ma mäletan . kes tulid puude seest välja , aga haid ma küll ei mäleta .
äkki sa , Rainer , vaatasid valel filmi ? ei , ei , ei , ei , see oli ühes Tomb Raideris oli kindlalt mingi hai teema . Sharks in a forest . kas oli mingi kummihai oli pandud ? oligi Tomb Raider . kas , Nice . jah , see oli . vot seda filmi oleks vaadanud . see paneb ikka perspektiivi nagu selle , millega tegeletakse . kui teil oleks Uncharted eestikeelne tõlge oleks , oli see üldse kuskil kinoplakatil ? vist ei olnud või ? kas ta oli tõlgitud ? ei , midagi . ta oli Uncharted kaardistamata või ? kaardid kadunud . issand jumal . Okay. see on see klassik , et sa võtad pealkirja . nagu see film tänaseks päevaks . keegi mul , ma pidin korraks mõtlema selle peale , et õige , jaa , oli jah , film . see oli täitsa okei film , see ei olnud nagu rämps selles mõttes . Tom Holland oli tore ja . Sisestame meie analüüsimasinasse 41%. See on senimaani parim . see pole isegi halb . see oli okei . Lõpuküsimus , Rainer ja Ragnar . kas me teeme siis selle filmi podcast'i ära ? no tundub selle vestluse põhjal , et ikkagi peab tegema , sest et ega ma ei ole , osasid ma ei ole näinud , osadest ma ei mäleta midagi , peamiselt need uued Wall-i filmid , mis ma kunagi vaatasin järjest ära ja siis lihtsalt mitte midagi ei mäleta . Holy fuck . et halbu filme on , mida vaadata . kas sul on kõik korras ? kas me vaatame ainult nagu filme , mis on nagu mängude põhjal tehtud või lihtsalt halbu filme ? ma arvan , et üleüldiselt halbu asju . siis me avastame , et enamus halvad filmid on filmid , mis põhinevad mängudel . jah . üldse vahet , sest see nagunii kohale ei tule . vaata , seal on ja see ongi nagu kõige suurem murekoht lihtsalt . halbade filmide puhul on see kõige raskem leida need halvad filmid , mis on samas nagu meelelahutuslikud , et lihtsalt halb film on lihtsalt igav , need on lihtsalt kõige õudsemad asjad , mida vaadata . et jah , et noh , The Room näiteks on meisterteos . kuigi see on kohutav rämps . see on mu lemmikfilm läbi aegade . No. täpselt . aga ei , teeme ära . et täna ütleme , et teeme ära ja siis on jälle mingi kolm aastat möödas . me teame , kui väga hästi sinu lubadused vett peavad . täpselt , Sten kirjutab sinna , mis on carry on chat'i vahepeal , et noh , teeme ära siis keegi ei vasta . kaks inimest siinivad , siis kaks kuud hiljem teeme tuleb ära . tuleb lihtsalt algus teha ja siis küll ta läheb . Andri , lõika see välja , palun . selge , aitäh , Rainer Peterson . aga te ei lähe kuskile , sellepärast et ideaalses maailmas me paneme selle mikri praegu kuskile publikusse , laseme teil küsida küsimusi . ma loodan , et Andri läheb ja teeb seda rolli ja suunab mikrofoni kellegi nina ette ja siis nad küsivad . keegi palun tõstke käsi . jaa , meil on mingid nänni ka , kõige paremad küsimused saavad auhinna . Vau , ärge kõik korraga tõstke . oo , näe , anna Laurile , palun . tahad siia ette tulla või ? küll ta jõuab . klassikaline PÖFFi QA , mitte keegi ei küsi . hallo . saabki kiirelt õhtule . Nonii . töötab ? okei , jah . Allan , lemmik Ubisofti mäng ? pean mõtlema veidi . Mulle meeldib see , et enne nii kaua , kui Allan mõtleb , siis igas saates kirjutab , et need on nii halvad , onju . ja siis viimati , kui oli Must Reedest saadab , ma ostsin endale uue Assassin's Creed'i . jah , sest ma vihkan ennast . uue Assassin's Creed'i nagu . ei , selle Ragnaroki . see on kõige uuem . See on ju lisapakk , see ei ole uus . see on lisapakk , jah . mul Valhalla on juba ammusest ajast olemas . ma ei ole jõudnud mängida . aga ma arvan , et lemmik Ubisofti mäng jääb päriselt siis aega , kui Ubisoft häid mänge tegi ja selleks on ilmselt Tom Clancy's Rainbow Six . milline ? nagu kõige esimene ? jah . Vapšee  sa oled nagu see tõeline , see Metallica fänn , kes ütleb , et Metallica esimene album on kõige parem . siis kui päriselt Ubisoft häid mänge tegi no, . sellised ajad olid päriselt olemas kunagi . kui sul nagu iga poole aasta tagant mingi uus mäng ei tundu Ubisofti Ubisofti seast või mingi . mis asi ? oi , pliim . milline ? Rainbow , ei olnud või ? okei , no siis on .
Holy... sellepärast see nii hea oligi . kelle pool see oli siis ? saab järgi vaadata . võib-olla tõesti . Vaatame kohe . Developers , Jeesus Kristus . siin on igal versioonil on enda developer . Red Storm Entertainment , Sapphire , Nintendo 64 , Rebellion Developments , PS1 , Crawfish Interactive , Game Boy Color ja Pipedream Interactive , Dreamcast . Cool . nojah . kellegi veel küsimusi ? kes see DC-bordi tegi ? kes tegi ? Nad panid kõik neli kokku . ma küsiks teile kõigile siis ühe küsimuse , et kõik võite vastata . kui te saaksite valida ühe mängu , mille te saaksite ära kustutada oma peast niimoodi , et ei mäleta , kuidas see oli , aga siis saaksite uuesti mängida , mis mäng see oleks ? meil on selleks väga hea vastus olemas . Iga kord sama vastus . kui ma saaksin , siis ma kustutaksin ära kõik David Cage'i mängud , sellepärast et esimest korda läbi mängida on holy shit , kui põnev . Need on jõhkralt veidrad ja siis , kui sa läbi oled mänginud , siis saad aru , et holy shit , need on nii halvad . see on hea vastus mm . -hmm. ma arvan , et mul ilmselt võib-olla oleks Diablo 2 jätkuvalt . mul ilmselgelt on jah , Witcher 3 , et midagi uut ei ole selle päikese all , et jah , saaks uuesti mängida lihtsalt nullist . kustuta save game ära . aga ma juba tean seda kõike , ma olen enda jaoks selle mängu ära tapnud , ma ei taha enam teda nagu väga tööle panna , kuigi mul ei ole seal midagi teha ka , vaata . aga Witcher 3 jah . Ma küsin siia vahele teilt , rääkides mängude äratapmisest , siis millised on mängud , mida te olete mänginud , kunagi olid jõhkralt head ja nüüd üldse ei kannata enam silma otsaski . sest need on nii ära leierdatud . sest minul on näiteks Pupk ja Overwatch . ma ei suuda mängida neid enam . hea küsimus . see on väga hea küsimus praegu . kas ma panen selle Jüri Ratas ümmarguste vastuste generaatorisse ? pane , vaata , mis sealt tuleb . siis ma ütlen , kas ma nõustun sellega või mitte . heakene küll , heakene küll . tee mõelge nii kaua , ma trükin . jah . Overwatch on tegelikult hea variant küll , jah . ma ei ole isegi seda teist osa viitsinud mängida . ma tegin mingit paar mängu ja siis sain aru , et oi , ma ei . kas see on sama mäng siis või ? jaa , lihtsalt sul on vähem inimesi , siis see tundub natukene kuidagi depressiivsem . Call of Duty . jah , neid on nii palju . milline neist ? vahet ei ole . Nendest 50 000-st . Neid on äkki rohkem . aga Call of Duty oleks see . Millist mängu sa kunagi armastasid , aga enam ei suuda mängida , Jüri ? ma tean , et seda on tõsiselt arutatud , aga mulle tundub , et siin on raske täpsemalt midagi öelda , sest mina pole neid analüüse teinud . see on korrektne vastus , sobib . see on kõige parem vastus praegu . on küll , jah . inimeste suut . Jüri Ratas päästab jälle päeva . absoluutselt , ta päästab igal pool . kellegi veel küsimusi ? kus on mikrofon , tuleb . nii , küsimus , mis võiks olla mänge , mille võiks film tulla ? välja arvatud Silent Hill 2 , kõik tahame seda . jah , põhja paneb kolks . siis paneb mõtlema . jah , paluks aega ja mõistmist täpselt . mida Jüri vastaks ? vasta parem . jah , me ei saa alati Jüri peale lootma jääda . saame ikka . see on kergema vastupanu teed . see on sul süles . Mis oli see 8-bitine mäng , kus sa oled mingi , kas see oli mingi Island Adventure või kus sa oled mingi poolalasti tüüp , jookseb ja siis kogub mingeid banaane ja komistab kivid otsa . Adventure Island , no see on tomato , tomato . ja Jack Black sobiks väga hästi sinna . ja rulaga sõit oli jumala tuus . spordimängude kollektsioon oli ka see mingi .
California something . Summer Games või ? jah , midagi sellist , jah . jah , see oli kõva . oli . aga võiks tulla mingisugusest . see oleks nii geneeriline film lihtsalt , mis . aga võiks tulla mingist absurdsest nagu indie nagu rämpsust . nagu mingi . Vampire Survivors . või siis ma ei tea , mingi Minecrafti mängufilm või noh , mingi . Nad teevad seda . teevad jah ? Minecrafti . jah , ammu juba . või siis muu mingi räme indie rämps , mida sa saad mängida oma mingisuguse Pentium 2 arvuti peal , et mismoodi see nagu film välja näeks . no Undertale'is , kuidas sa teed selles filmi , mängufilmi , see oleks väga huvitav näha tegelikult . multika . et kui noh , näiteks , aga kui me hakkame tegema mingit filmi näiteks Yakuusast , mida ma tean , et Rauno ilmselt tahaks näha , siis see on nagu väga lihtne teha selles filmi , olgugi et sellega saab väga kiiresti nagu ninali kukkuda , siis sa ei oska seda huumorit tabada , ilmselt mitte keegi ei oska seda huumorit tabada peale nende mängutegijate . sellest on film juba tehtud . on ? jah . Yakuusa mänguseeriast . pärast esimest mängu . no nii noh . mis see Rotteni protsent on ? kes meist siin filmi podcast'i veab ? mitte mina , ma ei tea , millest sa räägid . Hendrik või ? tema ka jah mm-hmm. . piinlik lugu ühesõnaga . Yakuusast ma ei teadnud tõesti jah . Yakuusa movie . ja veel küsimusi ? Nonii . Takashi Miike tegi Yakuusast filmi , millal ? 2005 . kriitik arvustusi pole , aga audience score on 48%. Nice , see on päris kõva . okei , läheb watchlist'i . nii . Siim , palun . kõige rohkem pettumust avaldanud mäng . Sten , sa vist ei pea seda kaugelt otsima . ei pea või ? Sonic Frontieris jah . aga tegelikult ma nagu väga ei lootnud ka sealt midagi . aga ikka suutis pettumuse avaldada . retsilt ootasid . retsilt ootasin . muidu sa ei pettuks selles , kui sa ei ootaks . no ja heakene küll , kogu see kõver oli selline , et mul oli suhteliselt pohhu ja siis tulid arvustused välja , siis mõtlesin , et KTM , võib-olla ma peaks mängima . ma arvan , et sul on raudselt lihtsalt see sisimas , sa oled sihuke ilge Sooniku fänn kogu aeg . Yeah. ja siis sa lihtsalt nagu üritad nagu äge olla . sa ei tea , aga mul on praegu Sooniku teemal lihtsalt russikud jalas . no kindlasti on . näita . ma ei saa teist vaatada , et pärast näitan . Patreonid saavad näha . saadame publiku koju , pärast Andri filmib selle musta saate üles . et kuidas see on , siis viisakalt saada oma inimesed koju ja siis mm-hmm. . kas teil on ka pettumusi ? Ma pettun kogu aeg . aa , okei . sest sa mängid Ubisofti mänge ? jaa , Ubisofti mängud ja kõik , sest absoluutselt vahet ei ole , ostad uue mängu , vaatad , ossa raisk  see kaanepilt näeb lihtsalt nii tuus välja , siis paned peale , vaatad , see on täpselt seesama mäng mm-hmm. . Divisioniga oli niimoodi . jah , Division 1 tegelikult oli lahe , sest ta oli nagu üllatav esialgu . ja . mängid 50 tundi , avastad , et sa tahad endale kuuli pähe lasta . mis see kuradi oli , Ghost Recon , see viimane , see . ei mitte Wildlands . jah . keegi aitab , mis see viimane Ghost Recon oli ? Breakpoint. See oli täpselt see , et ma olin Steniga just Division 2 lõpetanud , siis ma proovisin seda , vaatan . aga see on lihtsalt reiskinnid Division 2 . aga tegelikult jah , siit on lihtne võtta , ongi Assassin's Creed Odyssey . sest kui ma olin seda esimesed 4 tundi mänginud ja tuli ette mängu see pealkiri , siis ma olin juba ette pettunud , sest issand jumal , ma olen 4 tundi mänginud , ma olen juba väsinud . ja alles siis tuli pealkiri ette  ja Breakpoint samamoodi , ma olin , pettumus süvenes seda mängides , ma ei tea , miks ma seda üldse lõpuni tegin . aja vist keegi tahtis arvata . ma olin Valhalla puhul olin ilgelt elevil , mõtlesin , et nüüd tuleb küll sealt midagi uut . peale 18 tundi oli ikka see . ta oli okei , ta oli parem . ta oli okei . seal olid ilusad momendid . seal on lihtsalt see , et see temaatika on tore . jah , okei , see viikingite teema on lihtsalt see nõrkus , et see on tore muusika ja , ja . just eriti veel siis , kui sa oled viikingite sarja ka vaadanud eelnevalt . ja seda uut seriaali vaadanud ja . ootused on nii kõrgel ja siis vaatad , fuck ikka . jah , Ubisoftis on lihtne pettuda , tuleb välja . Selle sektsiooni lõpetuseks küsime Jüri Rataselt ka , et milline Ubisofti mäng on kõige parem . tänan , oleme valmis parima lahenduse nimel tegema valitsuskoostööd kõigi parlamendierakondadega . Eesti riigi huvides on kõigi elanike võimalikult laialdane kaasamine .
see kõlab nagu mingi Ubisofti suhte Iivsi, Iivsi vastuseid küsimustele, et mis teil ettevõttes toimub. Ja. Siit põgusalt uue teema peale küsin teilt. Kuidas teie enda backlogi lahendate? Mõõdukalt. See on nagu alkoholi pruukimine või? Ei. Mõõdukalt. Alkoholiga on probleeme. Okei. Okay. Ma nägin hea, esmaspäeval sa tulid siia, kui ei viskit jooma. No vaata, vaata milline rahvamassin on, siis on nagu see ärevuslevel. See ei näe ju kedagi valguspäeval. Näen küll, näen väga hästi. Andri mul on miinus 10, nagu, Andri peaks nagu lihtsalt kõik need projektorid, ma olen näkku laskma, siis ma ei näeks. No. Aga ei, üldiselt on see, et ma olen hakanud enda mänge võtma niimoodi, et ma võtan ta niimoodi, et hakkan mängima, kui ta ikka nagu väga meeldib, siis ma mängin lõpuni, mitte see, et mingi uus mäng tuli ja siis ma jooksin nüüd selle poole. Ei, ma olen ennast sama hakanud tegema. Jah. Aga kui ikka väga ei kerina, siis läheb see mäng sinna backlogi või noh, isegi ei lähe backlogi, lihtsalt läheb tuimalt riiulisse tagasi ja siis unustan ta sinna. No nii, no nii. See on problemaatiline hea, sest mul on Steamis mingi 300 mängu, mida ma vist ei ole kunagi kordagi siit tööle pannud. Mingi indie rämps on kogunenud lihtsalt kunagi, kui digi veel eksisteeris. Varasemal kujul siis ütleme niimoodi, enne kui korporatiivsed haardid selle kõik üle võtsid, siis sa hästi palju neid... Liinamäe võtis selle kõik üle või? Ei, see oli see... Ei, see on Delfial. Ei, see noh, Diktor ja kõik see, mis see teine, kus Martin töötab. Polt. Aga see on ka nüüd, see on nüüd Delfial. On no? Jah. See on suht ammu juba, jah. Ah, igatahes. Express Group. Okay. See on nagu ekstra level, mida Ragnar silmas pidas lihtsalt. No, asjad, mida Ragnar ei tea. No täpselt. Aga jah, ei, praegu ongi see, et lihtsalt tegin selle Plague Tale Requiemi läbi ja mõtlesin, et ma ostan nüüd kohe Kalisto protokolli otsa, eks ma hakkasin mõtlema, miks ma ostan 70 eurose mängu lihtsalt endale seisma, mis on väidetud väga katki praegu. Samasti ma tahan mängida Ragnarökki. Vanasti ma ostsin endale kokku lihtsalt, ma kartsin, et ma jään ilma. Võssin kokku mingid väga kallid mängud või kuskid olki shopis, sest kõik oli poole nagu odavam, sest kes tahab täis raha maksta. Ja siin ma ei seisavad. Ma ei tea, Village tund aega mänginud, siin ma ei seisab, sest uued mängud tulid peale. Aga lihtsam on tegelikult võtta üks mäng ette teid läbi, aga kuidas sa lähed sinna backlogi juurde, mis on juba meeletud suur? Sest sa jääd ilma nagu uuemates mängudes, kus sa mängid siin 5 aasta tagusid mänge, kus sa seda aja võtad muude asjade kõrvalt. Aga see on lihtsalt lihtne vastus on, sa teed seda nagu süsteemselt. Ja sa teed ka seda rahulikult. Ja mingi suurem asi nagu Elden Ring, seda ma mängin lihtsalt teiste mängude vahel, sest ma ei oska või suuda seda mängida nagu järjest lihtsalt, sest see on lihtsalt liiga suur selleks. Sa pead ühesõnaga lihtsalt ignoreerima fakti, et uued mängud tulevad ja, ja sa lihtsalt lööd risti ette ja lähed enda backlogi. Ja. No vanasti saates oli ju see, et sa tahtsid rääkida kõikide suutest mängudest. Jaa. Ja sa võisegi kuus endale mingi 120 euro eest mänge. No, ka no, viie sõti eest kohe no, jah. No vanasti see tasuta mänge vaata, sest jagati meile. Ja, kuus tasuta mängu nädalas ikkagi. Ja, ja. Sa oled see mees ka, kes saab tasuta mänge ja siis ma olen see loll, kes kogu aeg läheb ju raha pakiga Euroniks, siis anna mulle see mäng sealt, et kiles ka oleks. Ja siis tead, et see ei ole esimene kile. See ei ole tehase kile. See ei ole tehase kile ja väärtus langes. Selged pildid. Tõmbame sellele seksioonile joone alla. Meil on veel asju, millest me tahame teile täna rääkida. Ma saadan Allan ja Ragnari siit lava pealt korraks ära. Ja... Kas ma nüüd võin koju minna? Ei, sest meil on veel kemoturniir. Ei, ära käi suitsul kogu aeg, see ei ole tervisele hea. Elamine pole üldse nagu tervisele. Ja mina tulen haaran, kus see mikrofon ei. Väga hea. Juhu, ei tea. Nii, kus meil on? Ops, enne kui me hakkame järgmist seksiooni tegema, siis Raunole, väga hea küsimusest. Aitäh. Nii, juhu, ei tea, mis asi see on? Need on trussikud, jah. Ja siin Priit avaldas meile Jakusa infot. Aitäh sellest. Noh. Conflict of interest, jah, Lauri on nagu liiga nagu sügaval seal sees. Paar asja on veel pärast, aga me veel natuke asja. Meil on
üks asi , mida me oleme oodanud , et me saaks teiega jagada . Enne väike sihuke sissejuhatus , episood 111 , teine tase , kannab vist pealkirja Kõikide kihlvedude ema . Sellega seoses selline lugu , et saates olime mina , Andri ja Ragnar . Andri ja Ragnar läksid vaidlema , et kas kohe peagi ilmuv Far Cry 5 on kauboi teemaline ja kas ta leiab aset metsikus läänes või mitte . ja siis nad sõlmisid sellise kihlvi , et kes kaotab , läheb Comedy Estonia open mic'ile stand-up'i tegema . see leidis aset aastal 2017 . Ragnar kaotas , ta ei ole siiamaani kuskile stand-up'ile läinud . jaa , siis me mõtlesime , et oh , ilgelt pull oleks , kui meil on vaata siin 400 saade , et siis Ragnar teeks täna seda stand-up'i . aga Ragnar ütles selle peale , ma kohe otsin ülesse . nii , ühesõnaga , ei päris tõsiselt , unistage edasi , et ma mingi stand-up'i teen . ja see on minu arust okei , see on aus , et kui inimene ei taha midagi teha , siis me ei hakka seda tegelikult sundima , et ilgelt douche move oleks see , et oo , Ragnar , tule ja ma annan sulle mikri kätte ja tee nalja nüüd , onju . aga ja siis ma mõtlesin , et no, kus saab niimoodi teha , et sa lubad midagi ja siis ei täida seda lubadust . ja siis ma sain aru , et fuck , Ragnaris saaks fantastiline poliitik . põhimõtteliselt valimislubadused on nagu lihtsalt tehtud . Aga Ragnar täna stand-up'i ei tee , kuid see ei tähenda , et täna stand-up'i ei kuule . ja see ei tähenda , et Ragnar jääks ilma karistuseta , seega mul on hea meel esitleda järgmist segmenti , milleks on Ra Ragnar Novodi röst . Ragnar , palun tule siia lavale , istu siia tooli peale  ja siis lihtsalt naudi seda . ei , sina ei saa midagi . sa ei ole seda väärt . Mul on hea meel kutsuda lavale esimene röstija , see on Eesti parima ja seni ainsa anime podcasti saatejuht Lauri Kubre . nii terve dokument mul olemas ja puha  nii , loodetavasti mind on kuulda . aga jah , mõned nädalad tagasi siis Sten palus mul tulla siia ja röstida kallist Hendrikut , Ragnarit . ja kui täiesti aus olla , ma polnud väga kindel enda võimetes . ma ei taha Ragnarile nalja teha , meil on ju nii palju ühist . me mõlemad armastame videomänge , me käime kontserditel , mõlemad fänname Carpenter Brutti . Meil on prillid , meil on habe , ja me mõlemad ilmume väga harva saates . Ma ei taha oma kallid sõpra maha teha . ja noh , kõigele lisaks ma pole ka väga naljakas inimene . Järjekordne ühine joon minu ja Ragnari vahel . Aga nagu päriselt , kas me oleme jõudnud sellisesse punkti , kus sinu stand-up on nii kauge unistus , et Sten ja kõik teised siin mõtlesid , et kurat , teeme siis ise . nagu isegi mind kutsuti siia , et täita seda Ragnari stand-upi suurust auku meie kõigi südametes . Loodetavasti see mingil määral motiveerib sind . Oleks vägagi poeetiline , sest sina tegelikult oled see , kes noh , sa oled üks nendest , kes aitas motiveerida mind inimeste ees nagu rohkem nalja tegema ja rääkima . Kui ma Leveliga liitusin , siis umbes 5 aastat tagasi , kui mind esimest korda kutsuti podcast'ile , noh , piltlikult öeldes ma sittusin end täis . Ma ei osanud väga midagi öelda ega nagu millegagi kaasa rääkida , ma olin väga häbelik  siis , kui olin mina , Ragnar ja Sten ükskord saates , Ragnar arutelu käigus mainis üht väikest filmi nimega Alien . mina ja Sten vaatasime teineteise otsa nagu , mis asja , Alien ? aga jutu käigus nagu saime aru , et Alien , okei okay. . ja pärast seda minu vaikus muutus naeruks ja seejärel lobinaks . nii et ma võin öelda , et Ragnari kehv hääldus põhimõtteliselt motiveeris mind ja tegi mind palju julgemaks ning samaaegselt siis prikkus Alien nagu minu jaoks täiesti ära . Ajad on aga muutunud , sa pole kahjuks teise taseme püsiv liige enam ja rohkem nagu sihuke erikülaline .
kui Sten minu poole pöördus selle röstimispalvega esimest korda, siis minu esimene vastus kohe päriselt Messengeris oligi, oota, kellest ma pean rääkima? Oled nii harva saates, et äkki kardad juba vaikselt, et sinu auväärne auhind, ehk aasta elitist, kaldkriips, aasta munn, läheb kellegile teisele. Aga noh, minu sellised inside sources ütlevad, et kuule, ära muretse, et meil on juba sinule graveeritud medalid juba 7 aastaks ette tellitud. Aga mis siis, kui oled saates arvem? Nagu kvaliteet kvantiteedile, eks ole? Ja noh, mina isiklikult ei usu, et ma kannataks sitaate nagu võtsin 5 sinki maha ja mingi 200 kaadrit sekundis. See oli äge, kui ma seda kuuleksin iga nädal. Ei, aga nali naljaks, jätka ikka saates olemist, jätka samas vaimus, jätka oma elitismi ja naudi end siin täna siis. Aga ära siis liiga palju ikka rahaga laia, sest noh, sul on seda vaja, et toitu osta ja üüri maksta ja Netflixi eest maksta. Amazon Prime eest, HBO Max, ja Telia HBO, ja Paramount Plus, ja Peacock, ja Disney Plus, ja Shudder, ja Spotify, ja Hulu, ja Apple TV, ja Showtime, ja Vudu. Kurat, kõsul arvel enam midagi järgi on. Aga jah, et kõik lühidalt kokku võtta, mina oleksin pidanud võitma episood 209 maadleve mäng Viktoriini, mitte sina. Aitäh! Ei, sina ei lähe kuskile. Rahune maha, see ei olnud ainus. Enne veel, kui me järgmise rösti ja sisse juhetan, siis lisaks siia paar mõtet veel. Hakkasin mõtlema, et öeldakse, et iga mehe sees on 2 hunti. Okei, aga kes on siis Brigitte Susanne hundi sees? 2 meest? Piltlikult ma mõtlen. Pervod. Brigitte on üleüldse viimasel ajal hästi aktuaalne olnud sellepärast, et telekas jookseb see kuum reality saade vallaline kaunitar, kus ta otsib siis 10 erineva mehe seast uut kavaleri. Täpselt on 10 Eesti mehe seast. Olukord on kehv, aga me vahel peame mängima nende kaartidega, mis elu meil jagab. Saade on jõudnud finaalini. Ja siis tänu sellele ma olen internetist aina rohkem näinud seda vestlust ja või noh küsimust, et noh, mis te arvate, kes võidab, kas Kaspar või hoopis Hendrik? Ja siis ma mõtlen, et kus siin küsimus on? Sul on nagu üks ainu selge variant. Sellepärast, et võtame näite. Esiteks, Kaspar on Türilt. Ja kui see ei ole red flag, naised, siis ma ei oska teile midagi öelda. Ma tunnen kaasa. Ja teiseks... See ei ole siin antud kontekstis üldse mitte oluline. Me jõuame nii kui nii sinna. Ja teiseks, kes vähegi suhtes on olnud, see oskab leida selliseid väikseid imetillukesi vihjeid sellest, kuidas inimesed omavahel suhtlevad. Näiteks, kui Brigitte tuleb Kasperiga teidilt, siis ta on nagu, et aitäh, Kaspar. See oli väga meeldiv kohting. Anna käppa ka. Ja samal ajal Henrikuga on ta lihtsalt, nah, sittur, treha, mis mähid, näe. Tahad minuga Dungeons & Dragonsit mängid või? Nohik. Tavai, paneme läga. Ei, aga tegelikult võibolla on inimestel õigus ja seda on ilgelt raske ennustada. Küll aga ei ole raske ennustada seda, kes tuleb järgmisena lavale ja selleks ei ole keegi muu kui Allan Albert. Mul on uneaeg tegelikult ja siis ma pean tulema siia vastu tahtmis sind röstima kahjuks. Et kui Sten palus sinust mingit röstida, siis ma mõtlesin tükka aega, kes see Ragnar on. Võtsin videoarhiivi lahti ja scrollin ja ei leia. Siis sa jätkuvalt oled nii ebaviisakes. Kui sa tuled saatesse, sa paned telefoni hääletu peale. Sa esiteks... Sa tuled saatesse, sa hilined kogu aeg. Ja siis sul on telefon ka veel hääle peal. Nagu Ragnar ei,
käitumismaneerid. Igatahes, kui ma vaatan iganädalaselt neid Steni neid tähegimisi, mis ta meie podcasti grupis teeb, kus on Ragnar ka tähegitud, siis mul tekib kogu aeg see tunne, et nagu Stenil on see mingi siuke nagu masohistlik, see nagu Tinderi teidi mingi match, kuhu ta kirjutab paaniliselt, et lähme teidile ja siis vaatad, et nagu chick näeb neid kirju, aga kunagi ei vasta ei, ega ka jah, vaid siis ongi see, et noormehel jääb see tühjus hinge, nii ka meile, kui sa saates see ilma ja sa ei vasta. Ootan, ma otsin paar tükki veel. Kuna ma tegelikult ise ei ole absoluutselt ette valmistanud, siis Sten saatis mulle paar pärlit ka, et ma esitan siis enda nimelt Steni etteastega. Ragnar on nagu Tallinna bussid. Kui sul pole neid otseselt vaja, siis käivad täpse graafiku järgi. Kohe kui aega on olulise tähtsusega, jäävad nad hiljaks. Canary late. Ja teine, mis Sten jagas, mis mulle väga meeldis, ja ma usun, et ka rahvale väga meeldib, on Ragnar käib viimasel ajal nii harva saates, et ma reaalselt kaalusin, et ma liitun Pöffi vabatahtlikega lihtsalt selleks, et teda näha. Ja ma arvan, et ma panen ennast ka kirja, aga aitäh teile. Taaskord enne veel, kui ma järgmise rösti sisse hõtan, jaada. Ma arvan, et kes täna juba siin tähelepanelikud on olnud, siis neil ei tule üllatusen, et lisaks videomängudele suhtume hästi kirglikult ka poliitikasse. Sellepärast, et me oleme ikkagi valged heteromehed, meil on arvamus, peame selle välja ütlema. Näiteks mina viimasel ajal jälgin päris huviga Mailis Repsi kohtuistungid, kus üritatakse siis selgeks teha, et kas ta pani selle kohvimasina pihta ja kas me peaks ta selle pärast kinni panema. Serious shit, ühesõnaga, you do the crime, you do the time, jari. Siis viljuti selgus, et see pole nagu veel kõik, lisaks kõigele on ta veel ka rase. Siis ma hakkasin mõtlema, et aga mis siis juhtub, kui Mailis lähebki kinni? Kas ta peab nagu selle 13. Või ma ei tea mitmenda lapse nagu vangla silmale tooma? Ja soo, sest Mailisest mõtle, kui traumeeriv see lapsele oleks. Sa oled 9 kuud kellegi kõhus olnud. Sul on kopp jumala ees, sa oled nagu valmis kohe välja minema. See ühel hetkel veed tulevad ära. Lendad välja. Trellid on ees. Siis oleks küll nagu, et come on. See on ju täielik jura. Aga jura ei ole meie järgmine röstija, Toomas Tübing! Tore on näha, et nii palju inimesi siin on ja ma olen ka 3-4 saadete peal käinud vä? Ja teda pole kunagi näinud. Ma ei tea, ka pikalt ette väljast, ma ei saanud aru, kas see siin toimub või toimu üldse, et tavaliselt nagu tema järgi elame, aga... Aga Sten nagu palus, et ma kemoturniiri läbi viiksin ja siis tuli suke idee, et ma vaatan siis, mida viimased nagu 400 saadet on räägitud, et otsisin siis nagu jaburet juttu, et mida siis võibolla see Allani lemmik Ubisofti mängud ja mida ta on öelnud mängude kohta, mida hiljem arvatavasti inimesed kahetseksid ja Stenilt ei leinud midagi, Allanilt ei leinud midagi ja nüüd ma siis siin olen 3 nädalat hiljem, transkripteerisin kõik ta 313 osa ära, kus ta siis osales. See ongi kõik. Tore näha ja järgmise korrani. Heakene küll. Satsin vaatama hiljuti sellist telesaadet nagu selgelt nagu, et tuleb proov. Ja siis ma satsin sitaks segadusse. Seal oli mingid tüübid, veeti kuskile Kesk-Eesti lobutiku talu ette ja see öeldi, et tai, nüüd ütle, mis siin juhtus. Ja siis mingid vennad käisid seal oma pendlitega ringi ja tagusid trummi ja hoidsid silmad kinni ja käed tees ja mõtlesid, ooo,
Lõpuks kõik ütlesid, no ma ei tea. Keegi suri ära vist siin. Kes kurat midagi selgelt näeb? Ma saaks aru, et selle saate oleks selgelt nägeta tuleproov siis, kui seal oleks sellised vennad, kes on 20 aastat ainult kontoris tööd teinud iga päev 10 tundi arvuti ekraani ees, aga neil ei ole siiani prille. Ja siis nad viiakse sinna silmaarsti juurde, kus seal on see test seina peal, et kus erineva suurusega tähed ja siis öeldakse, et see viimane rida, mis siin kirjas on. Tegelikult on see saade päris huvitav, sellepärast, et seal võib kohata igasuguseid erinevaid inimesi. Näiteks seal oli selline noor tšikk, Laura, kes ütles, et peale seda, kui ta narksi tegi, hakkas ta inimeste emotsioone tajuma. Ja siis mul välgatas, et holy shit, mul on vist samad võimed. Sest mulle meenus, kuidas ma teismelisena emale kanepi tegemasega vahele jäin. Ja siis tajusin, et on hästi vihane. Aga hästi vihane ei ole ka meie järgmine röstija. Sten Koolman, oi. Seda ma olen küll paperi pealt maha. Sellepärast, et ma saatsin pooled Allanile. Ja jätsin endale kõige paremad muidugi. Ra Ragnar sai ühe oma eesnimedest Vana-Egiptuse päikese jumale järgi. Nimele kohaselt käib ta saates ainult siis, kui päike paistab. Tänav on erakordselt sitad ilmad olnud. Kui Ragnar veel saates käis, siis võis vähemalt 11 juhul 10 kihla vedada sellele, et ta jääb hiljaks. Mu elukaaslane küsis selle peale, et kas te olete kunagi mõelnud, et ütleks talle, et saade toimub ühel ajal, aga tegelikult on tund aega hiljem. Jah, oleme küll. Ükskord andsime talle planeeritust tund aega varasema aja. Ise läksime hiljem tund aega hiljem planeeritust. Ja olime ikka esimesed, kes kohale jõudsid. Paljud teist võibolla küsivad, et miks me siia maani Ragnarit saatesse kutsume. Panin Google Image Searchi fraasi kurb mees bändi särgiga. Esimene vastu oli. Kui otsida õssis sõna välja hilineja, siis ei leiada sealt Ragnari pilti. See tekib sinna pool tundi hiljem. Siia lõppu tegelikult ma tahaksin jutustada ühe sellise pikema loo. See võib olla natuke selline laiali valguv ja lohisev, aga ma luban, et sellel on lõpus pönt. Me jõuame nii-öelda loo moraalini. Siin üks neiu karjus, et ma olen Raplas pärit. Ja see on tõsi, ma olen pool oma elust elanud maal. Kasvasin üles maakohas, meil oli selline jumala normaalne talu. Igasugused loomad olid seal, meil olid kassid, koerad, siga, jänesed, lambad, vasikad, hobune. Ja noidugi kuked kanad. Kui kõik teised loomad on sellised, et noh, et ühel perioodil ei ole, teisel perioodil on, siis kanad ja kuked olid selline konstantne element. Rõhksõnal olid. Sellepärast, et ühel saatuslikul päeval jättis keegi ööseks kanale ukse lahti. Ja kuna meie talu asus metsa ääres, või tegelikult asub siiamaani, siis tuli rebane kanalasse ja hommikuks ei olnud seal mitte ühtegi kana järgi. Iroonilisel kombel mõlemad kuked pääsid eluga. Ja siis hetkeks tekis selline küsimus, et noh, et mida me nende kukkedega ette võtame, et kanad munevad mune ja kukked, ma ei tea, kodus on äratus kell olemas, eks ole, täpsem ka. Aga mitte kellegi olnud nagu südant neid kukkesid teise ilma saata. Ja tegelikult noh, nad olid nagu suge õnnesärgis sündinud ka, et mõtlesime, et las nad siis olla. Ja siis päris mitu pikka aastat elas seal kanalas ainult kaks kukke. Ja kõikide nende aastate jooksul oli seal kanalas rohkem mune, kui Ragnaril täna õhtule stand-upi teha.
see oli röst. Allan Toomas, palun tulge lavale tagasi ja siis jätkame meie tavapärase programmiga. Oi, Blin. Kuidas? On kõige kurvam. Sandri on. Sandri on seal. Väga hea. Jees. Andri pole õlekõrs, kuna igas õiges telemängus on ka kellatüdruk, siis ma põluksin Andrit siia kella. Andri pane kella. Andrit ei ole vist. Ja, et siis kui ma ütlen nüüd läks, siis sa paned 3 minutit tööle ja siis kui see pinisema hakkab ja ma ei kuule, kuna ma siit vähest kõrvast ei kuule, siis aitäh. Nii, tere tulemast siis Kemoturniiri saates. Täna teeme seda laiendatud kujul. Meil on 10 küsimust. Tuleta meelde reeglid teile. Ma alustan sellest, et tänase Kemoturniiri teema on sitaadid. Siin on nii Ragnari sitaate kui Ragnari sitaate. Ja siis on ka mängudest sitaate, kus te peate mänge ära. Oi, Blin. Aga siin on väike nüants, et kuna rahvusvaheline seltskond, siis need on kõik Google Translateiga eesti keelde tehtud, et saate ümber mõelda. Teil on aeg 3 minutit vastata, teil on võimalus võtta vihje, mis järel ma annan siis... Sa ei tee nagu asja paremaks mul kõdagi. Mul on selline tunne, et Andril peaks need pitstopi kõrvaklapid peas praegu olema, sellepärast, et see oli nagu refi vahetus. Jah, nii, jätkame. Ühesõnaga, 3 minutit on aega vastata. Kui te arvate, et ei suuda vastata, on teil võimalus võtta vihje, mis peaks teid just kui küsimusele vastusele siis lähemale aitama. Sten võtta Jüri appi. Jah, sa võid Jüri appi võtta. Iga küsimusega, kuna meil on ikkagi laivsalvestus, on meil võimalus siis kasutada ära publikut. Täna lisame publiku reegli. Küsimustel 1, 3, 5, 7 on võimalus siis kasutada publiku abi. Seda saate teha peale seda, kui olete vastus annud. Ja te saate küsida publikult, mis nad arvad, kas vastus on õige või vale. Kas seal on tähendused, et sa nii pikalt Allanil otsa vaatsid? Vaatsid tühja kohta lihtsalt. Ma vaatsin ilusad inimesed. Ja siis publik võiks teid ohi vastused ette anda, te vastate ei kõvasti või jah. Ja siis selle hästi kõva lärmi peale te otsustate, kas te soovite vastust muuta või mitte. Kümne... Korrake publiku vastus, publikus mikrofon ei ole. Ja. Ta mikrofon on seal. Karjuda tuleb. Ja 10. küsimus on loetelu küsimus. Kas ma unustasin ära ka midagi? Unustan kõigile mänguleegilt selged. Lähme esimese küsimuse juurde. Oled valmis? Ma juba unustasin. Läks meile. Tuli. Esimene küsimus on, mis mängust on jutt? Oi, Blin. Oi. Teise taseme osas number 300, ilus ümmargune number, ütles selle mängu kohta Ragnar. Au sõna, see on päriselt maha kirjutatud, natuke kontekstist väljasega. Ma mäletan, kui ma käisin koolis. Kõik klassivennad mängisid seda mängu koolis hommikust õhtuni. Või noh, hommikul käisid koolis ja siis pärast kooli, siis jah, mängisid. Peale mida Allanil viskas koppa ette hakkas vahele see kaama teiega. Pane 3 minutit, Andri. Noh, see on kas WoW või RuneScape? Ma tahtsin just pakkuda ka, et tegemist on RuneScapeiga, kuigi ma ei tea, see nagu see viimane, mis sa ütlesid, et mul nagu ära viskas, et see nagu viitaks, et tegemist on mingi Ubisofti mänguga. Ma tulete meelde, et võimas ka tuubeldada. Tuubeldamise ütlemas. Kurat, sellega praegu ei riski. See on trikiga küsimus. Kuna ta mainis öö läbi ka mängimis, siis ma pakuks ikkagi WoW, aga me võime jah, mitte riskida. Ragnar, millal sa koolis käisid? Jõudsid sa sinna üldse? Kus sa tead seda, et me ei jõudnud? See on nii sinna. Teiseks tunniks või? Päeva lõpuks. Füüsika tundi milline see maati vennaga. Jumal tänat. Kuigi me elasime kooli lähedal tegelikult. Jumal tänat, et tema nagu sinu halbu kombe külge ei saanud. Igates. Igates, mis me teeme? Te peate vastama, enne kui aeg läbi saab. Palju meil aega on?
Veel on või? Okei. Okay. Ma te võite enne ka ära vastata. Te võite vihje võtta peale, mida te tuubeldada ei saa. Või tuubeldada ja vastata. Oleme ettevaatlikud, võtame vihje. No, okay. Sinu küsimus põhimõtteliselt. Mina arvan, et see on Vov. Jah. See söö läbi mängimine viitab Vovile. Kas sul oli raha siis või? Ei, mina ei mänginud Vovi. Kõik teised mängisid. See oli kullanud sitaati. Sa ei mängid midagi või? Sitaat oli, et kõik, kes mängisid klassis, mina seda ei mänginud. Oli ju midagi taalist. Ei olnud, midagi liigi lähedaski. Ise ka mäleta mängisid sitaati. Ma mäletan, kui ma käisin koolis. Abi sellestki. Kõik klassivennad mängisid seda mängu. Nad ütles selle mängu nime selle asemel hommikust õhtuni. Või noh, hommikul nad käisid koolis ja siis nad pärast kooli nagu mängisid. Ja siis jah, mängisid. Peale mida Allan segab vahele, kuna jutt läks nii sogaseks. Eks siis ma ei tea, Vov või Verun. Kurat. Ma ei ole kiinni. No ei, omal, võta vihje. Võtame vihje. Vihje on nimetatud teos sai 7. jaanuari 2021. aastal ilmunud 300. episoodi nädalalt 20-aastaseks. Siis peab RuneScape olema. Ja. Sest Vov on natukene liiga uus selle jaoks. On. Kas on? Jube pikalt, 3 minutit on. Just, kes see pani selle aja? Andri kindel, et see... Kes mõtles selle mängu välja? Ma ei näe nii kaugele. Kumb oli enne? Ruun või Vov? Ma ei tea ruuni kohta midagi. Ma ei ole mänginud seda. Jätkuvalt. No paneme ruuni siis. Sina peaksid teadma. Sina pead teadma seda. Paneme ruuni. Nii, teie vastus on ruun, jah? Jah, RuneScape. RuneScape, jah. Jah. Mul on rõõm teile teatada, et esimene vastus, mis te tänasel päeval olete annud, ja ma ei ole Tinderis, ma panin üht asja kirja. On õige, aga ma teengi nagu tihtsad küsimused ka teile, et palju õnne esimene vastus on õige. Yes. Jee, me oleme nii targad. Ja... Aga nad ei tahtnud, nemad võisid seda. Meie olime nii kindlad, sorry. Me olime nii kindlad, jah. See on nagu nende. Nii, see nüüd ei ole publiku variant teil. Ma arvan, et kõik küsimus on tegelikult täna väga lihtsad, kuna ikkagi ma tahtsin, et live publiku vast te võidaksite kindlasti. See on nagu minul jääb ka nagu, noh. Kes ütles, ehk siis on vaja tegelase nime? On aeg tagumikku lüüa ja närimus kummi närida. Ja mul on närimus kumm otsas. Pane aeg. No... Tüük nüukem ilmselgelt. Jah. Tuubeldame. Tuubeldame. Ja tuuk. Väga tubid, näe. Näed, vaata, kui Andri, sa jõudsid aja tööle panna, või? Nii, tuleb uuesti siis teise taseme küsimus. Mis mängust on jutt? Kuna kolmed siin läbi käivad, teise taseme osas number 330 ütles selle mängu kohta Ragnar. Jah, saab tegelast endale teha, sugu valida. Aga ütleme nii, et sa ei näe tegelikult neid mängus väga palju. Enamjalt sa näed peamiselt mängus välimust, mis jaks seljas on näiteks. Isegi pükse ei näe, kuigi pükse saab valida. Aeg. No. Ma pakuks, et see on Cyberpunk 2077. Ma ei tea, mis... Kõlab nagu selle moodi. Isemis siin Far Cry peale, sest... see on selles... Aha, Far Cry 6 sai ka. See oli ka vist juba. See oli saade 330, eks? Yeah. Joh, ei tee. Jah, saab endale tegelast teha. Sugu välida. Aga ütleme nii... Tegelast sa Far Cry's ei tee tegelikult. Et sa ei näe tegelikult mängustada väga palju. Aga siis on Far Cry pigem. Ja siis on võib-olla, jah. Ragnar ja vastab ka Ubisofti mängu. Seal on loogiline, et sa teed tegelast. Aga Far Cry oli see teema, et sa valid seal soo ja paned talle igasugused asju selga ja jalga. Basic read. Tuled meelda, et see on ikkagi, kes seda ütles. Ah, vaban, see on Ragnar. Ma arvan, et Far Cry. Aga mis osa? Milline? Sul on 5 või New Dawn? See pigem vist viitab 5. Ma kuidagi veits mäletan seda, et meil mingi teema saates selle kohta oli. 5. Oli nagu esmane. Ja sest sa said neid mingid... pakke kaosta neid riidepakke ja asju sinna juurde. Kuna see oli 5. Esimest korda, siis nagu loogiline me rääkisime 1. korda 5. Sõnaga, mis me teeme, ütleme, et Far Cry ja siis küsime... Teil on võimalus tuubeldada, siis te publikult ei saa küsida. Teil on võimalus vihje võtta või vastate, siis publiku abi peale vastus andmist, publik karjub ei või jah teie kõriga ja siis on teil võimalik kas vastust muuta. Või siis jääd nende vastuse. Mina arvan, et me kaasame publikut. Kaasame.
Ette kaasate publikut. Yeah. Yeah. Far Cry 5. Nii, yeah. Enne kui te karjute, ma loen teile uuesti ette selle Ragnari tsitaadi. Jah, saab tegelast endale teha, sugu valida. Aga ütleme nii, et sa ei näe neid tegelikult mängus väga palju. Enamjalt näed sa mängus peamiselt välimust, mis jaks seljas on näiteks. Isegi pükse ei näe, kuigi püksid saab valida. Ja te vastus oli Far Cry 5. Mm-hmm. Kas publik arvab, et see vastus on õige Far Cry 5 näol? Ei. Jeesus Kristus. Kas me usandame publik? God damn! You bastards! Palju meil aega on? Palju teil aega on? Kõrata, aga... Aga siis ütleme nii juudu on või? 330 saada ja see on... 70 nädalat tagasi. Issand jumal, ma hui tean niimoodi. Matemaatika. Ja, ma isegi tean, mis 3 nädalat tagasi juhtus. Ma ei mäleta, mis isegi 2 tundi tagasi ja. Juhtus. Igates vastame küsimusele, meil pole aega enam. Ja. Ja. Kas see oli siis New Dawn? Va? Kas me usaldame publikut? Ja siis... New Dawnis ei saa. Jesus usaldame Christ. Publikut ja paneme New Dawni. No, näiteks. Teie vastus on siis Far Cry New Dawn. Jah. Ja. No, ja. Ja. See on vale vastus. Õige vastus on The Ascent. Oh, jumal tänatud, et te valesti ei öelnud. Oota. Mis siis see oli üldse? See oli see... Twin Stick Shooter, Cyberpunk. Jaa, Cyberpunk. Ei, väga tore, väga tore mäng. Nonsense sitaat. Ma pärast jõime väga palju saadata. Ei, ma ei usu seda. Ei, see ei olnud see periood. Level Contouris me jõime. Jaa, see ei olnud see periood. Ei olnud? Ei. Siis on õhtulehe periood. 330. Seis on 3-1. 3-1. 3-1. Teie juhite. Neljas küsimus. Kes ütles, ehk siis tegele see nimi? Natuke pikem tsitaat, nii et ma ei viitseda 2 korda lugeda. Jesus Christ, okei. Okay. Nii et ma arvan, et ma oleksin saanud selleks, mida nad tahtsid, tapjaks. Mingi rentakloon relvaga, kes teistele pahade laugud sisse ajab. Noh, sellest nad maksid, nii et lõpuks nad ka selle said. Öelge ameeriklaste kohta, mida te tahate, aga me mõistame kapitalismi. Ostate endale toote ja saate selle, mille eest maksate. Ja need pätid olid maksnud vihase kringo eest. Ilma, et oleks... tundlik õigest valest eristada. See on Google Translate. Ja. Siin ma katsetasin selle vaese päti hukkama, nagu mõni peenrahapoe surmaengel, ning mõissin, et neil on õigus. Ma ei teeks vahet, mis on õige ja vale, kui üks neist aitaks vaeseid ja teine peksaks mõde. Okei. Okay. See läks kohtudesse. Veits. Aeg. Veits tundub nagu Max Payne 3. Okei. Okay. Mul on 0 aimu, mis see võiks olla. See, jah. Täiesti 0, jah? Ma ei mäleta, Max Payne 3 ka väga eriti enam. No, ta oli Gringo see algus, ta oli. Oh, Gringo. Aga see õe kommentaar oli kuidagi... Ah, võib olla tõesti. Seal oli jõuda. Seal oli jõuda? Oli. Jah. Kellel on näda? No, ei, paljudel inimest. Ei. Andril on. On, jah. On, jah. Cool, Andri. Tervitame Andri õdega. Sul on üde või? Eks siis... Vihje? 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 Eks siis enam tuubeldada ei saa arvast. 2022. aasta aprillil teatas mängu arendaja, et planeeritakse tuua mängu esimene ja teine osa remake'id uue generatsiooni konsoolil. Max Payne 3. Max Payne 3. Lõkku, õige vastus. Lõime edasi. Jeeeeee! Joh, pedi! Kuld villaks, siit me tuleme. Nii. Mis mängust jutt? Ehk teise taseme tsitaat. Osas number 360 ütles selle mängu kohta Andri. See on selline mäng, mida mängisin esimest korda... Ei, vabandust. See on selline mäng, mida mängis esimest korda väike Andri. Nii 10-11 aastasena. Ta mängis, kus juures seda saksa keelsena ja ei saanud mitte midagi aru. Joh, või tee. Ütleme siis mängu nime. Mis episood see oli? 360. Ehk see oli see aasta isegi. Pumps tiljuti. Ma mäletan seda tsitaati, aga ma ei mäleta, mis mäng see oli. Ma mõtlesin, et sinust on abi juba, aga okei. Andri, aja, panid. Millal minust abi on? Mõtleme, millal Andri oli väike. Andri ise teab või?
küsida pigem, et kui Andri nagu väiksena mängis, et kas ta on, kuna ta on kogu aeg rõhutanud, et see on mingi Viljandi teema, et siis, või noh, ta on Viljandis olnud, et siis äkki ta mängis kivide toigastega. See on põhimõtteliselt, arvan, kui hästi tunne täna oma sõpra sektsioon praegu. No ma arvan, et Andri mängi hästi perversseid mänge. See... Sobiks väga siuke MO-ga praegu lihtsalt. Saksa keeles, väike Andri. Kõrvalt see Andri ega see mingi Hitler jugendi olnud. Kas su vanaise sündis Argentiinas või kolis Argentiinas see mingil hetkel? Kes see siimoodi? See oli halb nali. Siis on Schnelle Schnelle. See on vihje teema, jah. See on vihje, puhas vihje. Vihje moment. Vihje tahad, või mõtta muudest asjadest. Ei, see on väga hea, kui aeg jooksa. Kuna ma selle mängukohta suurt sittagi ei leinud, siis ainuke huvitav fakt selle mängukohta oli, et aastast 2004 omab selle mängu IP-õiguseid Ubisoft. Nii. Mitte sittagi ei leinud. Ja omab Ubisoft. Ma ei tea. See, see on mingi, natuke keeruline. Mingi strateegiamäng, ja. Mida Ubisoft veel laseb. Mingi Settlers ei või olla. Palju aega on. Näiteks. Settlers. Ta võite vahepeal ka mingi vastuse välja mõelda ja publikut testida. Eks siis see most likely oleks ilmselt mingi strateegiamäng. Yeah. Sest ilmselt väiksel Andril ei olnud palju raha, et head arvutit. Ega häid mängi mängida. Ma vaatan, see põleb kogu aeg arvuti. Me ei tea Settlers siis. Ma ei tea, kas see Ubisoftil on veel mingid sõksed asja? Ei tea väga. Sina oled Ubisofti ekspert. Spetsialist. Spetsialist. Spetsialist, jah. Ma kuulesin üks ära isegi nagu purustas mu illusiooni, et esimene Rainbow Six oli Ubisofti tehtud, mis oli action. Aga väga vastus, muidu teile aega publikult küsida. Ütle midagi, jah. Pakume te Settlers. Ja küsite publikult ka. Jah, küsime. Ehk siis publik. See on selline mäng, mida mängis esimest korda väike Andrini 10-11 aastasena. Ta mängis kus juures seda saksakeelsena ja ei saanud midagi aru. Andri sõnad olid need. Ja vastus oli Settlers. Ei, jah. Soovite vastust muuta? Ei, jah. Meil ei ole... Tahaks muuta ka valikut. Ma ei oska väga, jah. No proovige. Tükkane pehme 3 minutit on täis. Ma ei tea, ajame need 3 minutit kõvaks. Heroes of Might and Magic äkki või? Jah, ütle. Jääb see. Pane see, suva. See on vale. Hitleriga olite kõige lähemal. Selle mängu nimi on imperialism. Selle peale oleks kindlasti tunnud, jah. Kõik sama solk, no. Jah. Kuues küsimus seis on siis minu andmete kohaselt tänasel hetkel 4-2. Just. Väga hea. Soov on siis teada ideaalis koos tegelase nimega, kes seda ütleb. Aga ma arvan, et kui te mängu ära arvate, võite ka vabalt teada. Saate võibolla pool punkti. Mis mängus ütles siis? Seisa triljonil surnud hinged ohas ja küsi kummituste käest, kas au loeb. Nende vaikimine on teie vastus. Väga tiiviks läks, ma tean. Oh. See on ka raudselt imperialist vist pärit. Seisa triljoni surnud hinge tuhas ja küsi kummituste käest, kas au loeb. Nende vaikimine on teie vastus. Te võite mängu ka mulle öelda. Mingi Dark Souls. Mingi Car of War ja Kratos on. Vihje. Uncharted Nathan Drake. Võtaks vihje. Sest ta tapis inimesi palju. Ja, ühele peamisele mängu tegelasele on annud hääle seal selline näitle nagu Freddy Prinze Jr. Dragon Age Inquisition. Mass Effect 3. Mis tegel on? Mingi tüüp seal garaasis. Mina ei tea. Mingi tüüp seal garaasis. Ta oli siuke mohawk. See oli mingi Vega. Midagi siukest, Äkki on tema. Kuigi triljon surnud hinge, see ei lähe veits kokku, vaata. Jumal, need olid kosmoses. Seal on nii palju. Dragon Age Inquisition Iron Bull. Või mis ta nimi oli? See on Iron Bull, ma ei tea. Okei. Ei, mis minul on, ma ei tea ühtegi vastust. Kuidas sa tegid selle viktoriini? Ei, need tulevad, mul on suge Excel siin, see on makro, et kui ta vastat, siis alles mina näen. Jah. Stan Google. Ei, mul on siin Jüri Ratase generaatoris.
No, Veega tundub kahtlane, sellepärast, et see ei lähe kokku tema karakteriga, milles keegi midagi ei mäleta. No mina ei, meie ei tea seda teist tüüpi. Kas oli... Iron Bull oli suur sõjard, kes põhimõtteliselt tappis kõik ja oli aastaid, sajandeid juba. Me, no põhimõtteliselt me võime ju selle vastuse lukku panna ja küsida veel. Jah. Ei saa, see, kellet sa küsid? Mass Effect 3, see fucking Promethean, jumala eeskül! No siis ta oli, noh. Jah, ei tea. Okei. Ma ei tea, mida Ragnar ajab siin. Ühesõnaga, mis teie vastus on? Mäsendikolme veegat. Kas te soovite ka täpsustada, kes seda ütles seal? Promethean vend, kes DLC oli! Promethean vend, kes DLC oli. See on teie vastus, jah. No ju siis. No hästi, siis saate pool punkti ja mina saan pool punkti, sest see Promethean on vale vastus, õige oli Jaavik ütles seal. Ah. See ongi see Promethean vend! See on liiga lai. Nime tahtsin. Aga... Vale vastus. Lähme nüüd sujuvalt nendest hulludest edasi. Juba on tänatud, et see on viimane segment. Nii, küsimus number 7, kus teil on siis siin saates viimast korda võimalik küsida publiku. Ah, okei, siis me küsime. Jah, jah. Mis tea, mängust on jutt? Ma arvan, et see on üsna lihtne. See on episoodist 313. Ragnar rääkis pikalt sellest mängust ja siis võttis kogu selle, mis ta rääkis, ülevaate kokku järgmiste lausetega. Ütleme nii, et kui mõnel õhtul olen mõelnud, et vaatan filmi, siis olen hoopis seda kogemata mänginud. Kell on 1 või 30 ja peaks hoopis magama minema. Eetris järgnes mõningane vaikus ja siis ütles ta, vot. Siis mingi online? Fasmofoobia ei ole. Fasmofoobia? Yeah. Ei. Pigem ei. Mead, Ragnar mängi mingit solki vahe. Kuda sa öösiti mängid? See, mis see kuredi ma... Shadow of the Colossus laadne asi oli. Last Guardian? Ei, mingi... Aiko? Ei, mitte nagu selle seeri tegelikult. Ühesõnaga vahet ei ole, kui sa ei tea, siis see ei ole see. Ragnar, kuidas sa ei tea, mis mängi sa mängid? 313. Jah, 313. Mulle meeldib, et sa oled väga suure ampluaaga võtnud, vaata, või läinud ka kaugemale. Jah, mulle ka meeldib. Aitäh. Need olid viimased saated, kus ta Ragnari leidis. Ja, 87 saadet tagasi. Mingi mäng, mida mängida öö läbi. No, sa olid ikka nii kikkis selle mängu peale, et sa olid 1 või 30 läksid magama selle pärast. Ragnar, räägi nüüd välja, mis siin terutab. Eks oli kaadufoor. 313, kas see läheb kokku? Arvutage nüüd. Jumal, seda teeb. Kaadufoor, ma ei tea. Kaadufoor. Ma ei tea, mida kaadufoor välja tuli. 18. Plus ma mängisin seda. No see on 87 nädalat tagasi. Jah, ei tea. Võtame vihje. Võtame vihje. Vihje on siis järgnev. Mängu arendaja väljastan on niivõrd indi, et tal puudub Wikileht ja Google arvab, et tegemist on pangaga. Nice! God of War! Pangaga? Ma panin Googlis selle arendaja nime ja seal oli kirjas bank. Ühesõnaga indi logoga. See ei võinud olla see kuradi... Palju aega oli üks ja pool või? Maailmas see kuradi taksajuhti mängis. Cloudpank või? Cloudpank, jah. Äkki on Cloudpank? I don't know. Mis ta arvasin sinu pakutus kohe kinni? Issand jumal. See on Cloudpank. Sa oled nii... Ei, ma olen 100% kindel, jah. Aga proovime publiku avi laa või? Küsim, panen Cloudpank kinni. Ma arvan, et ma olen seda sitaati nii palju väelnud, ma ei jaksa rohkem seda öelda. Et kas Cloudpank on õige vastus? Siit tuleb vaikus. Keegi teemse see Cloudpank. No täpselt. See oli väga veenev. Aitäh, Andri. Aitäh. Võib olla. Võib olla pakkuma Cloudpanki. Pakutus Cloudpanki. Ega meil väga variti ole. Ei ole. Siin kohal saan mina punkti. Hei! Natukene põnevamaks ikkagi see. Tegemiste mängu kohta ma üritan selle Dorf Romantic. Dorf Romantic. Aa, see mingi ruudustiku pealippasid ringi või tegid üks mängudes, mida ma olen mänginud, jah. Okei, lähme järgmise juurde. Inimesed on magama juba su mängude peal siin. Mis mängus on öeldud? Surm on kommunismi eelnistatav alternatiiv.
Surm on kommunismi eelistatav alternatiiv. Ma pakuks Black Opsi, aga ma ei ole seda prosse kindel selles. Black Ops. Disco Elysium. See on väga, väga punane mäng oli see. Mm-hmm. Siis tundub selline vihje koht või? Ma arvan küll. Mm-hmm. Nagu ikka, Austraalia on meil väga sõbralik igasuguste videomängude vastu. Mängu ilmudes ei lubatud Austraalia vastav instituudi poolt mängu Austraal turule müügile, kuna väidaldavalt ei väljendanud teoses kasutatavate mõnuainete mõjusid reaalselt see mäng. Peale mida tehti mängule Austraalia versioon, siis kuu aega hiljem peale selle ilmumist aastal 2008 augustis, kus droogid sisuliselt eemaldati. GTA 4. Eeta, kas see on 28 on vist õige? Midagi sinna kõinti. Midagi sinna kõinti tõilma. Nii kui kõik võibolla. See tundub, et... Jah? Yeah. I guess. Väga variante väga palju. Mingi pakkumine formuleerunud. GTA 4. GTA 4, jah. GTA 4. Pakute GTA 4. No, pakkume yeah. Suva. Ei. Nice. Yes. Fallout 3. Cool. Jah, see oli ka mängi. Mm-hmm. Seis on 4,5, 4,5. Ja kuna ma kartsin, et need esimesed kõik küsimused on nii lihtsad, et tegelikult ma viimase nagu 9. loot jätsin endale ülekõrreks. Mm-hmm. Mis mängus karjus oluline tegelane? Põnn! See on Google telge, jätke meelde. See ka küll kaasa foori. Has, R, H, G, H, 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 G, H, põnn. See tundub nagu... Ja ma siin kohal ütlen, et kõik need sitaadid on võetud mingi ala Game Ranksi 100 kõige olulisemat sitaati mängu ajaloos ja see oli seal sees. Wow, no siis... Okei, okay, see ei ole kindlasti see, mida ma mõtlesin. Mida sa mõtled? Ma mõtlesin Car 4, sest noh... Nii, Car 4 2018. Aga õrnaimegi, mis sitaat see selline on. Miks see võiks olla? Ma arvan, see et... ei tundu väga oluline nagu sitaat olevat mängu. No jah, aga see on meemilaadne tau. Ma arvan, et see võiks kvalifitseerida. See boy oli väga siuke pidev meem. Boy. Kui see oli osa mingist suuremast sitaadist, siis ma saaksin ei olnud. Aru. Ei olnud. See, ongi, see üks lause ongi... sitaat eraldi loodud välja ülioluline sitaat. Ma ei ole ise seda mängordest mänginud, sellepärast ma ei tea, miks ta selle oluline ju siis oli. Aha. Cool. Mis on meil tõlkes põnn? Ma ei tea, põhimõtteliselt vihjekots või? Vihjekots. See on vihe. Mängu ühe rassi naistegelastele, ehk seal mängus on rassid ja kõikidele selle rassi naistegelastele on annud hääle üks originaalsetest Wonder Womanitest, ehk siis Linda Carter. Jumale hea vihja enne. Thanks. Rassid. Kas te ei anna, jumale hea vihja enne. Kas see endis midagi juurde praegu? Tegi hullemaks. Sa ei tead, et seal mängus on rassid. Okei. Okay. Ja mingi Enter Scrolls. Ütleme sellised asju. Rautsid tõlle mingi indie studio mäng. Mm-hmm. Mingi Greedfall näiteks või? Ma isegi tea, mis see on. Seal on rassid rollimäng. Ütleme nii, et mingi ajas julgelt tagasi. Ajas julgelt. Julgemalt tagasi mingi ajas. Mis hetkest? Sellest Greedfallist. No see tea, oli mingi 2019. See oli antud mänguseeria kolmas, jah, kolmas peaks olema see. Cool! Diablo kolme. Rohkem vihjeid ei ole võimalt lihtsalt anda. Mm. Tõenäoliselt on, aga sellest ei ole. Ja, ja. Ei, kindlasti mitte. Oh jah. Sellel mängul on tänaski ilmunud 5 erinevat ja. Osa. Kuues on tegemises. Pff, no siis... Ja. Oota, Elder Scrolls. Elder Scrolls, jah. Morrowind äkki. No. Või Oblivion, M-kumb. Need on kaks kõige siukest. No siis Morrowind? Või Skyrim äkki, kurat. Ma ei tea. Skyrim on ka ju sitaks sama mäng juba. Kas ütles kolmas osa või? Ütles kolmas osa? Pigem vanemstest. Ta ütles ju, et mine kõvasti tagasi. Ja siis Morrowind. Pigem Morrowind siis.
formuleeriga vastus. Meie vastus oleks The Elder Scrolls on Morrowind. Ja. Tublid. Yeah, yes. Baby! We're back! We're back! Jõudsime nüüd läbi piina ja raskustasin 10. Loetelu küsimuseni. Mm-hmm. See on natukene teistmoodi, kuna te peate õiges järjekorras ütlema vastuseid. Teen niimoodi, et ma saadan Andrile sõnumiga mitu... Andri ära ees karju välja, mitu nad ütlema peavad, eks ju. Et oleks aus, et ma siin poole pealt ei muuda seda. Mm-hmm. Saatsin talle numbri, nüüd te vastate, mina loen palju te vastate. Ja kui see on... See ei tundu hea. Ei, see on... Ma tegin lihtsalt selle. Ja kui see on rohkem, kui see olete te võitnud, kuna teil viik on, siis ei ole vahet palju te mängu panete. Ja kui on siis vähem, siis kahjuks te olete täna kaotanud. Nii, Andri, oled kellaga ka valmis, ma ütlen, kui pane kell tööle. Peale seda, kui ma olen küsimuse ära lugenud. Palun vastake inglise tähestik... Võtta palju me paneme siis... Vahet ei ole ju, 5-5 on. Aa, seis, okay. Et selles mõttes, et kas pead ühe või viis kaotud või... Fine. Pekkis. Nii, palun vastake inglise tähestiku järjekorras järjest videomänge aast setini, siis inglise tähestikus on 26 tähta läks. Ah. A, kalustage, siis tähed B, C, D, E, F. Aero. Bastion. Counter-Strike. Oh. Counter-Strike on ka. Disco Elysium. Fucking E. Elder Scroll. Ei, see on... Jaa, sobib. Sobib. Okay, sobib. Okay. Ah, ta ei ole arvus. Dier, ma mõnen. Okei. F-iga või? Mm-hmm. F1. Ja kui te lõppu juhad, tulete tagasi teistpidi. Okay. Ma eeldasin, et teile ammu juba lõpus. Ah, okay. Cool. G juures olete. God of War. Yeah. H. Halo. I. Aiko. Jott. No, see samune. Yeah. Teate küll? Nii. Jungle Book või? Ja, sellest on mäng. Ja, oli küll. Mis need olid need? Ka. Fuck. Klonoa. L. Lassos. M. Madden. N. NBA. O. Okami. P. Pinball. Q. Quantum Break. R. Radical Heights. S. Silent Hill. T. Tony Hawk's Pro Skater. U. Uncharted. V. Vanquish. Koksis V. Weird West. X. XCOM. Y. See ei ole väga kaugel, ma võin öelda. Minge. Türi, Paide ja Viljandi. Jah, ei tee. Z. Suuma. Y. Oli juba ei öelda. Ma hakkan tagasi minema. Tagasi ka või? Jakusa. Jakus oli... Jakusa 2. Jakusa Silent Express. X. Xenoblade. Kaks siis V. White Arms. Okay. V. Vampir. U. Vampir. Umbrella Core. T. Fuck! Mis asi? T. Noh, see sammune. Tiny Tina's Wonderland. Ei jõudnud kahjuks. God damn. Ma ütlen, palju te saite. Te saite 33. Nii. Andri, palju neil vaja oli? 34! Jah. Et siis... Mine mujale! Seda... Jah, nüüd on nagu piinlik siin.
Oi. Aga vähem mina võitsin täna midagi. Jah, palju õnne. Enne see väärikuse. Aga selle lainel ongi tegelikult paistlik tänane saade. Saateks kutsuda kohe, kui kaamerad kinni pannaks, siis ma tulen jagan sellele Mass Effecti karjujale ühe auhinna ka. Väga, väga muljet avaldav oli. Aitäh, Allan. Aitäh, Ragnar, et kohale tuli. Aga lõpuks palun. Ometi. Leidis aega meie jaoks. Ja. Aitäh, Tom. Aitäh, Rainer. Aitäh, Andri. Aitäh, Veljo. Aitäh, Siim, kes täna tehnikat teevad. Aitäh kõik, kes kohale tulid. Kõik, kes iganädalaselt saadet kuulavad. Aitäh kõigile neile, kes YouTube'is join vajutavad, meile raha annavad. Ja aitäh, Jüri Ratas, kes täna meile kommentaare jagas. Selline oli meie 400 saade! Aitäh ja kohtume juba järgmisel korral!